Krista chu leiset mite venna ahin, ajeh chu Pa lunglhaina jal a tunia jangop chang lhon ahi. O numei, nangma hi natahsa a kona kijil a nahi. Genthei ni hihen, kipah ni hijongle, damlai kumkho a ding kakhut sui tai. Numei jipha chu a in neipu dinga, sana lallukhu sangin aloupi jo. O pasal, nangma jong ka Pakai tia Pathen thilgon chu nahi. Ka ngeilai sing sung, lei ka kom hoi dan a, damlai hinkho a ding kahin gel tai. Pasal jipha chu a in neipi dinga, lungmonna gou jouse sangin aloupi jo. Jouse lah a kichen hi ja um lou. Pathen vopsa chu leiset mite venna ahin, ajeh chu Pa lunglhaina jal a tunia jangop chang lhon ahi. Lalpa hung phat in lang, na touna ding mun hon ahin, hung ton tung sin phat te. Insunga touna chomlou jouse hithei a le, pam langa touna kibol in, akihong in, hiche side langa jong kibol in tou thei u hi. Houbung, houbung, chun ahi, jong le. Tuni program a jat dinga projector kana cho u le, boi tah khat. Thil khat kahei u le, tia chu kijat thei lou ahi, tia le, langa khu, TV a, ivet thei diuva kigong ahi. Asunga tou, khat khat ahi thouthou le, akan lou ho, langa khu, TV a ivet sa ve. Kipa umin, tuni tarik 25, 2022, hiche Joel Christian Church muna, hitobang kichen golvah ibol thei ta ding jeh uvin, amasapen in Pathen thangvahna kahin pe, chuteng le hung kikhom jing le vei a, houbung mipi ho, nu le pa te ho, chuteng le chan chom chom a kona hung kalsong, hiche lai kit a dinga hung ho jouse, nabonchauvin kalennau le kajatnau salam kahin pe uve. Program patna nanei tauvin, program patna hin sim lhang tin, chukah chun, suhtoh dinga, thilpha um a jongle nasuhtoh kit lou tin. Vaihom ding chu, Upa Minthang K kahitan, thangvahna la, houbung la number 4, hiche program a chun ajaovin, hiche chu, vote posan kakoi uvin lang. Lasa kichai chai teng le, phat patna taona, houbung upa, Upa Yosinlhou, aman, Pathen henga phat patna taona, ana mang kit hintin. Chujou teng le, lemna thusei, Pu Lunthang, Inpi Pu, Mopa dinga, Upa Len, aman lemna thu asei hintin. Ama phat hung kichai chai teng le, maicham semna, kipa maicham semna, Nu Nemkhoning, Mopa, anu, ama phat hintin. Hiche kah la chun, Mounu hi, maicham asem jou teng le, Mounu hung lut intin, hiche chu phat hung jui in, ana tol tauvin, hiche kah a chu Mounu, houbung chairman pun ahin puilut le, hitia chu program kiche ding ahi, hiche kah la chu. Phatseina, recommendation simdohna chu ahile, houbung upa DS Haokip, houbung secretary aman ahin la ding tin, ama phat kichai chai teng le, minister pa, Pastor Themkhojang Haokip, aman phat ahin kila ding tin, vahchoina, Tolsung KCK, ama hung kichai chai teng le houlimna, Upa Tongsei Haokip, apa, upa pa, ama phat hung kichai chai teng le, Maris Lapi, Buddha Lungin le, Nungah Boi, Nu Boithem. Amani la sa chai chai teng le, houlimna. Houlimna thu hi atam thim in, hiche kah la chu la hung kikoi be be ding ahin, Pa Thangcha, Pu Thangcha jong, a program a chu khat bou chom ahi jongle, hiche kah la chu, la ama jong vetsah intin, achanu jong chu achaina langa khat kape in, jong chu ama chu, Pa Thangcha jong chu vetsah intin. Houbung a kitin, chuteng le departmental a ahin, chuteng le Sanaikot Gambih ahin, KWU ahin, Pa Hengjang ahin, chuteng le Freedom Haosapu, hicheng chu tu le tu a houlimna phat nei ding ho ahin. Houlimna ho jouse hung kichai teng le, vahchoi la, Pa Thangcha Khongsai, ahin tin. Aman asah chai chai teng le, Pute phat, Pu Sokhosei, ama phat hin tin, aman phat ahin lah chai chai teng le, houlimna, CSO ho le, teng le loi ho, loi le pai ho hin tin, amaho phat ahin kichai chai teng le, mopa houlimna, Roland le Nole ho kit hin tin, chujou teng le, vahchoi la, Pa Thangcha achanu ama hi achaina lang le la khat sa ding ahin tin. Aman la sa chai chai teng le, kipa thuseina, Pa Thangmang hung din, bepa, insung bepa ahin tin. Chujou teng le, phat khana, phat chaina taona le, enkol taona hi, Pastor Jangsei Touthang, Saikot Gambih, aman phat alah le, chuchu phat chaina hi ding ahitai. Tunia dinga kimanchah nau, kin gun ho, chomlam tah a kan phondohna hichan chu hin tin, program pan neichan natol tautin. Houbung la number 4, Ko Pathen chungnung pen, ti chu sautin, isah chai chai teng ule, upa isei tauvin, Pathen henga taona iman te hi. Lai mu a le asa ding mipi bonchan, themna na ding u te. Pakai. Tuni phat chan geija hinkho damna eipeuva, eipuipau hi ka Pathen nangma nahi jeh in. Tuni dan tah hin hatchungnung hing ding ka Pathen, amasapen pen thangvahna kahin pe ahi. Pakai, tuni nikho hi kichen thenga, kichenna nikho, Thengjol Christian Church a nangma loupina kiphondohna ding le nangma vahchoina dinga phat pha, nanga kona chanpha neichan uva, gamsung khosung boi le hela lungmong tah a, Pakai namaicham dohkhang sunga tou thei a nangma loupina phongdoh thei dinga neikoi jeh un jong kakipah in avel in nangma kathangvah ahi. Ka Pathen, ka program ho jouse uva nangma in vaihom a nangma loupina hi a, thusei vaihom ding ho le pastor ho chule mipite ho lungsunga jong Pakai, nangma loupina hi phondoh a um a, nangma kadopsang uva, kisei ding kibol ding ho jouse nangma loupina kamanchah thei ding uva kaphat ho jouse nakhut a nahin lhandoh a, thangvah pumpum a hichenga chu hing ding ka Pakai Jesu mina katao ahi. Amen. Kipa umin, phatpetna taona upa Silhou a konin eineipi tauvin, kipa umin. Phat aban cheu tin. Limna thusei, Pu Lunthang, Inpipu, mopa dinga apalen, ama phat hintin, Hiche jouva nakigong dingin maicham semna mopa anu, Nu Nemkhoning, ama gotsa um intin, chuteng le houbung chairman pu, houbung upa pu, chuteng le mounu le a witness nu jong gotsa um dingin kahin hetsah uve. Tuin Inpi pu, Pu Lunthang phat peuvin ahi. Kipa umin, Pathen thangvah in um hen lang. Inpi pu kiti le amai tong sai be ahi ati. Atou khom jouse la aneo pen kahi. Tahsa ahung kite ding tiu le aneo pen chu kahi. Ahivang, thuseina, thuphonna, Inpi pu kiti le. Alen alen diu dan ahi, kei aneo pen kahi, hijongle, hichu Pathen thilsem ahitan, kingaidam u hite. Kakipah e, jet le vei a, ka u ka nao, ka sopi ka sanggam, ka tu ka cha. Nabonchauva, sah le lhanga, kho sunga, veng sunga, kakipana ni. Nikho a nung kipapi u hi, seijou lou hin, Bible a isim lou. Kelngoi ching ho koma, Pakai Jesun, vantil ho koma ana kilah a, vantil ten kelngoi ching ho koma ana kilah a, ana hamchang chu. Tuni nikho a hi, ken jong hiche pao chu hin jang inge kate. Kakipah lheh jengin, hiche khosung veng sunga, hitobanga Pathen loupina le Hosanna kisapna hi aum behseh poi. Mi thum ham, mi li ham, khat ana him hamham in, keiho phat laiya chu sim louvin, chate khanga dinga hi, li ham nga ham chu bep ahi nalai in, hijongle, ahi khamkham a chu kakipah kit in ahi. Ajeh chu Bible in, nanei khamkham chunga kipah in, mi nei otcha hih in, ti chu ahi. Hichun ken jong mi a jong chu ka otcha ding sam pon, ahi khamkham a chu hachang pa kakipah ahi. Hichun, tuchunga hi, kei jong mopui dinga chu kakigot chu kakigot na hin, ahivangin kalunglel e. Aga kihoisah sah, kamoute, kachaten in tumtum u le, mi toh kakilo vanga hi, ka ogin sese hi alah lou ahitai. Thakang jungkang kiti langa hi, akichai ding akihitai. Hia chu kalunglel seh jengin, Paboi kaga phone in, na on thei le, naga jao ding ham, na on mo behseh le la, ahivang kilo le ham, kati le. Ka ong thei hih be jing nikho a ding chu nati phat na, kalen doh le, aha, kangoi deh jengin kei jong. Ahivangin, dam le hing thei nalai le, ham thei nalai in kahung vailhung kit in ahile. Hijong chu Pathen loupina ahin, Pathen ithangvah uvin ahi. Kakipah lheh jengin, Goulen, ama jong hi, ta Goulen, Goulen ti mama kei Panil kati. Nil sim samin ten. Ahin lel dan dan jong chu, apalen bep bep hi ahi. lungjol tah kahi. Panil, panil kati na tahi. Ahung gon lhen phat na ima jouse gamsung, khosung a dinga, jathei hung hi phat na, Pago kiti na na. Khuti lou le panil a kichai na. Ahin dan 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 hi, kalung jong se, hom jong kahom tho. Tunin, kipah tah in Pathen loupina ama a konin ahung kigongdoh. Khosung jong achoi anin, anu apa jong achoi anin, anu len apa len jong achoi anin, a u anao jong achoi anin. Ama chunga hachang pa kakipana thu chu hichan chu himai ho, kakipah lheh jenge. Kipa umin, limna thusei Pu Lunthang a konin ingai tauvin. Tun iphonlhah ma bang uvin, maicham semna Nu Nemkhoneng, mopa nu ama phat peutin, hiche jou a dingin houbung chairman pu le monu le witness nu ahin, amaho jong khutsa pam langa chun ana um diuvin kahin hetsah kit uve. Tuin maicham sem dingin Nu Nemkhoneng ama phat peute. Pathen kahin thangvah in, kakipah lheh jengin, Pathen in eilungsetna le eingailut dan hi akilah in. Hiche ho mu dinga jong kilom kahipon vanga Pathen in damna eipeh a, chapa, chanu eipeh a. Tuni jong chapa Goulen ama marriage bol thei a, golvah bol thei dinga Pathen in damna kei jong damna eipeh a. Ka inneipu jong damna eipeh a, chate jong damna eipeh a. Hitobang kakimu thei hi Pathen jal ahi ti kahen, kakipah in Pathen kathangvah ahi. Tuni a jong keiho imacha hilou, mingol te le milhasam te nanghon, nakin nadong ho, gamla tahtah ho, chule adang danga, u le nao ho, nakin nadong ho nadalhah uva, keiho kin gona neihung lhahpeh ho hi, kakipah in nangho jal in Pathen kathangvah in, nangho chunga kipa thu kahin phong in ahi. Imacha seithei lou, mimol akihi in, ahina bang thu akiseidoh lou poi. Tuni a jong, hitia chu, keiho kin a hi, keiho imacha kanei lou, u le nao, sopi, ka u ka naote, ka nu ka sopi hon, panna thei thei a eipanpi uva. Hiche kin ho hi, kimang thei hi ti kahin phongdoh in, amaho jal jong Pathen kathangvah na ahi, amaho chunga jong kipa thu kahin phong kit na ahi. Hichun eihon ho, tute chate, bete ho, eihon ho, ka u ka nao ka sopi ho, meisa lah a, eihon ho, sabol ho jong, amaho chung, amaho jal jong Pathen kathangvah kit na ahi. Hichun tuni a jong, hitobanga, Chingnu kamounu, anu, apa, a unaote ho jong, hitia chu acha, khatia a, apu kha hona, keiho chang thei a kaum ho hi, amaho jal jong Pathen kathangvah kit in, amaho chunga jong kipa thu kahin phong kit in ahi. Tuni a jong hitobang phat ho imu ho hi, taona, nu le pa taona vangse ahipon, insung khosunga nute taona hin, gamsung area sunga nute pate taona jal a, hitobanga keiho milhasam te le mimol te, hitia golvah Pathen houdan themna kineina kaum ho hi, taona jal ahi ti kahin phongdoh in, taona a kaum ho jouse chunga jong kipa thu kasei in, amaho jal jong Pathen kathangvah ahi, taona, kahin semna, Kipa umin. Nu Nemkhoneng a konin kipa maicham luidohna le kipa thuseina ina ngailha tauvin. Tuin mounu tua hi houbung chairman pun anpui ding ahin, mipi ho kipa, ikipa nau vetsahna jalin, langa pat a hung lut lhon ding ahi, an phah phah na chu ana ding cheh utin, mounu anpui lut teng le, langa pastor pa khutna pehdohna anei ding hintin. Hijeh chun tuin pon lhah ma bang uvin, houbung chairman pu in mounu chu hin puilut tale kipa um inte. Hiche lang ahung lhun teng ule, houbung secretary Pa DS in recommendation simlhahna ahin nei ding hintin, ama jong gotsan nom dingin kahin hetsah e. Mipi na ding jing nalai utin, tuin Upa DS recommendation simdohna ma phat peh ute. Amasan, seiphatna lekha ho simdoh thei dinga Pathen in damna eipeh jeh in Pathen kahin thangvah masan ahi. Hin sim pai jingin kating, Office of the Hengjol Christian Church, Manipur Synod, Sangaikot Gambi, Churachandpur. Motto chu ahile, keima vannoi salvah kahi. Phatseina, Gollhang Hengoulen Haokip, son of Upa Tongsei Haokip le Nu Nemkhoneng Haokip chapa ani channa, Hengjol vangkho a cheng ahi toh lhonin, Christian hinkho chondan kitup tah le Pathen a peh dinga lom soma khat kitup tah a pe jing chu ahi. Tuchung Mister Hengoulen Haokip in houdan thenga jineina aneina ding ahin, Deacon Board in achung thu kikholin, houdan thenga aneimona ding ima akimu lou jeh in, houbung mipi thalhengin Deacon Board in houdan thenga jinei thei ahi nai tin phondohna kinei tai. Houbung record dungjuiyin, biodata kipei, min Hengoulen Haokip, apen ni March tarik 15, 1991. Twilut ni 23rd March 2008. Twilut sah, Pastor Thangkhomang Vaiphei, KCC Manipur Synod. Dated Hengjol Christian Church on 25 March 2022. Houbung thalhenga Upa Kengam, Chairman, Hengjol Christian Church, Upa D. Sokhothang Haokip, Secretary, Hengjol Christian Church. Moupa simdoh nau chu chu ahin, mounu a sim ute. Hengbung Baptist Church, established 1947, PO Kangpokpi, Kangpokpi District, Manipur. Let your light to shine before men. Church recommendation, the 24 March 2022. Nungah Nengngaiching Kipgen alias Chingnu hi Houbung, Hengbung vangkhoa um Pa Late Paokhanlam Kipgen le Nu Lhaijoi Kipgen chanu ahin, houbung member khat ahi toh lonin, houbung sunga sinthei umtah nungah khat jong ahi. Tuchung houdan thenga ajineina ding chungchanga Church Executive Committee in achungthu kikholin, achunga koi tobangin ama hi dan thengin jinei thei ponte ti aum talou jeh in, hiche houbung phatseina recommendation hi kahin peh u ahi. Biodata: amin Nengngaiching Kipgen alias Chingnu, pa min Late Paokhanlam Kipgen, anu min Lhaijahoi Kipgen, apen nikho 30 March 1994, twilut ni 19 February 2012, twilut sahpa Reverend Sehmang, Pakaiya natoh khompiu Reverend Letthong Haokip, Pastor, Hengbung Baptist Church, Pachung Chongloi, Secretary, Hengbung Baptist Church. Pakai lhacha jaum tah Pu Pastor, alang alanga amani hi houbung in seiphatna anei toh lhonin, tunin ken jong houbung mipi thalheng in hiche recommendation hi nangma khut a pehdohna kahin nei tai. Utaote, pha sang. Kichenna thenga kichenna kin ahin puilhung lhon hi koi ham ti dong leu hen, lei le van sempa Pathen ahina a, Pathen ithangvah uvin, chule ahinkho kha a anu le apa cheh jong Pathen in phattheibohna lhon ahin, tuni ichate niu, inaote niu, Gollhang Hengoulen le nungah Nengneiching, amani kichenna ding ahin boina ampui ti chu, hilai houbunga, houbung secretary thuching pan, tuna mipi anga aphondoh ahi. Kakhut na kachoi hi ahitan, hitoh kilhona chu amani kichenna kin theng hi la pan thei ahitah jeh a chu, van Pathen angsunga kahung din a, kichenna kin la dinga kei jong Pathen in alhacha natong thei ding eikoi a, mipi hijat ihung khom jeh uvin, hatchungnung eisempau Pathen thangvah soh kei ute. Pathen thu a kichenna thu ho, kichen hi koi phudoh ham ti chomcha houlimna inei diu. Mipin jong Pathen thu isim ho hi giltah in ana ngai u hitin. Chule adeh a tuni a houdan thenga kicheng ding teni, Gogo, Chingnu, nangnin jong phatah in ngai lhon in lang. Pakai Pathen in mihempa achangseh a aum hi anompoi. Akithopi ding, akiangtopi thei khat sempeh inge, ati. Hijeh chun Pakai Pathen in mihempa chu aimut milsah in, aimut lan in anahgu khat ahehlhan, anung chu aphet atum jol in ahi. Anahgu a kona chun numei khat asempeh in, mihempa henga ahin puilut tai. Hichun mihempan, hiche hi kagu kachang a kon, kaphe kavou a kiladoh ahin. Pasal a kona kiladoh ahi jeh a, numei kiti ding ahi, ati. Hijeh chun pasal in anu le apa alhakang a, aji akolchah joh a. Chule amani phekhat voukhat hilhon ahi. Hiche chu Pathen minister a ana panga, agop masat pen teni Adam le Eve chu ahi. Kichen hi kum ichan kichen ding ham tin thudoh um taleh, Pakai Jesu leiset a ana len laiya kikhen thei ham ti hi mihon, Pharisee kiti hon danthu them hon ana dohna uva, aman adonbutna chu, amani jong hiche thu hi giltah a angai lhon ding. Pharisee mi phabep ahung un, apatepnan thu khat adong un. Ilou thema min aji ada jeng ding hi dan ngai hinam atiuve. Jesun adonbut in hiche thu ahi, semtil a pat asempa. Amani tikhat hi lhon ding ahi, kiti ahi. Hiche ahi, min anu le apa dalha a, aji toh kigom ding ahin, amani tikhat hi lhon ding ahi, kiti ahi. Hiche ahi amani pum ni hitalouva, pum khat hi lhon ding ahi. Hijeh chun Pathen gopsa chu mihem in sukhat hih hen. Hebrew bung 13 chang 4na a, mi jouse lah kichen hija um hen. Jalkhun jong suhbon um hih hen. Mi ji toh jong ho chu Pathen achung thu atan ding ahi ti chu Pathen thu ahin. Tuni hiche kichenna theng ibol a hibanga hi ija bol u ngai ham iti ahile. Tuni a mou lam gollhang go go vin. An neipi ding a nanga hi ipi vetsah ham tile Jesu Christa toh nikhat le vanlaijol ikichen diu, eiho ma kom ijot diu. Vetsahna giltah chu ahi ti chu, tuna hi mipi hon jong ihetsau hijongle, kichenna theng ibol a ija bol diu ham, isempau phudoh ahi jeh chu ija bol diu ahi. Hiche kichenna theng jabol ho chu inchen nom kipatna abul chu, abul thuh tah a kipan chu ahitai. Gogo dinga Chingnu hi tuni a ama dinga anahgu chu ahi. Anahgu chu ama changa hi Goulen hi achanga lhing jou lou, milhing hilou ahin, pasal khat achanga um hi Pathen phasapoi ti chu Bible a aninga ka en tamtah aseitan, kin seisao talouvin. Tuni Pakai kumsim 2022 ahi. Lha thumna nisim 25 tutah hi, hiche kichenna kitepna hi um ding ahitah jeh hin, Gogo jong kigo ding, Chingnu jong nakigo ding. Chule tunia aloi teni lhon, atilomna maimai a ibol u hilouvin, palai natoh kiti hi. Mamang dinga Gogo hi, hitobanga chu Chingnu toh inchen semna hi nang hahsat, genthei atoh kom, lunglhahna atoh kom jongle atilkhou ding. Palai nadin ahin, thudoh khohtah hung ding ahi. Pahoi jong hitobanga chu Chingnu a dinga hi tunia hi apalai alomna maimai hilouvin, mopohna sangtah nanei ti hi, hiche thudoh hi hung kidong ding ahitai. Mipi hon jong tunia hi athusei ho, adeh a Gogo le Chingnu thutep hung kidong ding pa hi, itobanga donbut lhon ham ti chu hettohsahna ho nahiuvin. Van Pathen avelha hin, tuna kei Pathen in asohna itohsah, Pathen houbuh thenga kadin hi akilomna maimai hilouvin, kei gom ahile phachom pontin, minister hi Pathen ahi angaijin, agompa Pathen hiding ahi. Hia chu agompa Pathen kamsung soh hi ipansah diu ahi. Kigopna, kichenna kin ipan u ahitah jeh hin, Bible chang isim jouseu, hingjing Pathen in avelin, angai jouse le, adeh a tuna Pathen min pana kicheng teni dingin phatthei boh peh tauhen. Mamang, tunia hi naloipa Goulen dinga hi palai a nahung ding tan, palai natopi ding ahi. Goulen hin Chingnu hi aneipi mongmong dinga, adam sunga Pakai mina kichenpi got ahi nai ti hi, mipi hijat le van Pathen angsunga hi nadinpi ngam a, khonung chan geiya ding hi napan jing ding ahi nai. Henge. Kipa umin, Mamang in jong Goulen hi, Goulen hin Chingnu hi aji mongmong dinga angailutna akichenpi got ahi ti chu ahetchenna, kitepna, thulhuhna asempeh ngamin. Tua kilhon chun Pahoi in jong Chingnu hi, Chingnu hin Goulen hi aneipu mongmong dinga adam sunga kichenpi got ahi nai ti hi nahetpi ngam a, tuna van Pathen le mipi hijat vetlhahna ahi nadin ngam hinam? Kipa umin, tun moulam thudoh inei diu ahi. Tuni gollhang hen Goulen, nangin jong nungah Nengneiching hi naphe navou nagu nachang a kona kisemdoh ahi ti hi Bible thuhil banga hi nahetna, nanop a, naneipi mongmong dinga hi nasan ding hinam? Henge. Itiham khat in ama hinkho a hin lhinlelna lhahsamna hin nei jongle, nang mopohna a ding ngam jing dinga hi nakigot ngam na em? Christa in ahoubung angailut banga hi. Hia chu Ephesi houbung a chun numei ho Pakaiya na inneipu teu thunung un. Numei ho luchang pasal akiti banga hi. Hia chu tunia natahsa hi houbung in Christa aluchanga anei banga hi. Natahsa chu chingnu ahin, hia chu nalim bola, nangailutna damsunga dinga hi, ama dinga hi nakichin tup jing ding hinam? Nop nikho hung lhung hen lang, da nikho hung lhung hen lang, ipi nikho hung lhung jongle, Pakai hatna sunga hi ding jing dinga hi nakitep ngam na em? Vannoi leiset hi mihem lungthim akikhel vah in. Chingnu hi anungah lai in melhoi lheh jong, cha le nao anei chan a hi hinkho hi lim le melhoina hung kem ding ahi. Hung kem jongle lunglha louva, nungchon louva nadin ngam jing ding hinam? Kipa umin, tun chingnu in anopna Pathen vetlhahna ahin sei kit ding ahi. Chingnu nangin gollhang Hengoulen hi naphe, navou, naguh, nachang kisemdohna a nagel a, nadam sunga neipu mong mong ding ahi, nakichenpi got hinam? Itiham khat in ama hinkho a lhahsamna lhinlelna um jongle, lunglha louhel a, Pakai hatna sunga ding jing dinga nakitep ngam na em? Hahsatna hung lhung hen lang, nopna hung lhung jongle, nungchon louva, nangin jong neipu dinga nahin jot, naphe navou kisemdohna Goulen hi naluchang ahi ti Pathen jabolna ahi, jabol jing dinga hi nakitep ngam na em? Kipa umin, tuni hin ichate niu Goulen le Chingnu Pathen thahatna sunga kicheng mong mong ding ahi nai, ti amani kamchang tah a kitepna thulhuhna asem lhon hi, mipi hijat hi ahettohsah, van Pathen amelchih ahitai. Hijeh chun tunia naote ni hi Pakai mina akichenna lhon iphondohpeh ding tah diu hin, amani jong akhut jet lam cheh lhon hung kituhto lhon le phante. Amasapen a Goulen in hiche kitepna thuchang hi ahin sei ding. Keima. Keima Hengoulen Haokip in. Nangma. Ningngaiching Kipgen hi. Kadam sunga. Kadam sunga. Kaneipi mong mong dinga. Kaneipi mong mong dinga. Dam nikho hung lhung hen lang. Dam nikho hung lhung hen lang. Veiset nikho hung lhung jongle. Veiset nikho hung lhung jongle. Tahsa. Tahsa. Lhagao. Lhagao. Inchen semkhompi dinga. Inchen semkhompi dinga. Pakai thahatna sunga. Pakai thahatna sunga. Nungchon louva. Nungchon louva. Kadam sunga. Kadam sunga. Kakichenpi ding nahitai. Kakichenpi ding nahitai. Ti. Ti. Pakai minin. Pakai minin. Kakitem e. Kakitem e. Tun Chingnu in. Keima. Keima Ningngaiching hin. Nangma. Nangma Hengoulen hi. Dam nikho hung lhung hen lang. Dam nikho hung lhung hen lang. Veiset nikho hung lhung jongle. Veiset nikho hung lhung jongle. Pakai hatna sunga. Pakai hatna sunga. Tahsa inchen le. Tahsa inchen le. Lhagao hinkho a. Lhagao hinkho a. Pakai ging puma. Pakai ging puma. Kichenpi dinge. Kichenpi dinge. Kakitem e. Kakitem e. Tun naote ni Pathen thahatna sunga hahsatna hen lang, nopna hen lang, vaichatna hen lang, gentheina hijongle, nungchon talou ding ahi lhon tai ti hi mipi hijat in ingailhah piu tah lhonin, tuni Pakai kum sim itiu. 2022, Lhakao nisim 25, tuni den tu phat tah hin Goulen le Chingnu hi nupa mong mong ahitai ti hi asohna eitohsah Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin nupa hina lhon kaphongdoh tan ahi. Hiche jeh chun Pathen gopsa chu Mihem in sukhen tahih hen. Pathen vangboh lhon tahen. Tun, mou langin, mou hi aji mong mong ahitai ti hi tuna mipi vetlhahna van Pathen melchihna ahi. Angailutna mang theilou melchihna achunga apeh masat pen ding angailutna vetsahna khutjem akigot uva ahile, U Len in Chingnu hi khutjem chu bupi e o. Keima Keima. Hengoulen in. Hengoulen in. Nangma. Nangma ni. Chingnu hi. Chingnu hi. Kaji mong mong nahitai. Kaji mong mong nahitai. Ti. Ti. Kihetna in. Kihetna in. Kangailutna. Kangailutna. Mangmo. Mangmo. Melchihnan. Melchihnan. Hiche khutjem hi. Hiche khutjem hi. Pakai minin. Pakai minin. Kabupi tai. Kabupi tai. Tun Chingnu in jong Goulen hi aji mong mong, aneipu mong mong ahitai ti ajabolna le angailutna mang bei vetsahna khutjem chu hin bupi e o. Keima. Keima, Ngaiching hi. Nangma. Nangma. Hengoulen hi. Hengoulen hi. Kaneipu mong mong. Kaneipu mong mong. Nahitai. Nahitai. Ti. Ti. Kihetna le. Kihetna le. Kangailutna. Kangailutna. Amang bei. Amang bei. Vetsahnan. Vetsahnan. Hiche khutjem hi. Hiche khutjem hi. Kabupi tai. Kabupi tai. Naote ni hi leiset chunga nungah ijat in jong le Goulen in jong Chingnu hi adei pen a kihet. Chingnu in jong gollhang tamtah um jongle Goulen hi adei pen, akisonpi pen, damsunga chenkhompi ding amunpi pen pasal vannoi ijat um jong akihet. Pathen semsa nipi lhapi noiya hin, pu le pate, nu le pate, u le naote hung khomna ahin, Pathen mina kichenna lhon ihetpi tauvin toh kilhon chun, leiset thu hen lang ipi thu hijongle, hoilai mun a cheu jongle boi talou ding hiche asakhi chu tua certificate hi alang alangin, amasapen a mou langin ahin kai ding, mouvin ahin kai ding, palai ten ahin kai ding ahi. Chuchu pastor pan chuchu arrange iche lai chu nau. Mouvin kai u. Tun palaipa witnesses teni khat khat ahin kai lhon ding ahi. One. Kichenna chu asakhi aphotchenna, nupa mong mong ahitai ti Pathen mina ikichen phetsah nau. Kasei banga hi kei gop hilouvin Pathen ajang gop teni, hoilai mun a che lhon jongle boi talou ding. Hiche hi aphotchenna ahitah jeh hin hin phongdoh kating. Hichea kisun Kuki Christian Church Manipur Synod, Government Registration Number 2826/79. Christian marriage certificate, this is certified that Mister Hengoulen Haokip, age 31, son of Elder Tongsei Haokip. And Miss Ningaiching Kipgen, age 28, daughter of late Paokhanlam Kipgen, were united in holy matrimony on the 25th day of March in the year of our Lord 2022 at Hengjol Christian Church. Therefore, what God has joined together, let no one separate. Mark 10, chapter 9. Tuni a naote ni kichenna hi. Hiche hi amani na gou thila kichen lhon ding. Hoilai mun a chen lhon jong le boi talou ding. Government lam hen lang leiset ipi lam hijongle ti hi. Tunin houbung mite jouse, hung ho jouse thalheng in Pakai min kin hin peng kating, amani jong ani tah lhon in hin sang khom lhon e o. Tun Pathen koma taopehna phat chu hin lauving kating. Alai lhon a Bible, Pathen kamchang kisutna hi atuh lhon ding. Naote ni Pathen jabolna in hung dilsu lhon intin. Pathen henga vang le ham thumpehna. Pathen henga kin taona hi manpi nge. O chungmang Pathen, na min loupi kan thangvah uve. Tunin ka chate niu, Goulen le Chingnu, nu le pa na napeh a, nu le pan goulu tah cheh a, na vangboh in don lhon a, naosen ahung pen lhon a, ahung khan lhon a, tibukim selsel a ahung pen lhon a, nungah hinkho gollhang in hung man lhon a, na min a kichenna theng chan in pui lhung a, na maicham na houbuh a kichenna theng phongdoh thei ding a chan amani na hin pui lhung hi. Vo Pathen, nanga kon hijeh in na min ka thangvah uve. Tunin ka naote ni ka chate niu hi, Pakai Pathen, adam sung lhon in vang le ham, chapan hin sa lhon hen, chanun sa lhon hen, sum le sel in nangman vang hin boh lhon in, naote ni sung le naobu a pengdoh Chingnu jong nangman anaobu phattheiboh in, anaobu a kon in miching mithem kisepdohna, minu lolhing sem in, Goulen jong mipa lolhing hin sem lhon in, ka naote ni luchung a lut kan ngap e, chungmang Pathen, na maivan hin salvah jing lhon in, angaichat lhon jouse nangin na semsa nipi noiya hin kon manna lhon ding ahin, vang le ham toh kitosah lhon in, phunggui changgui kisutna dinga jong Pakai, agui tan lou lhon dingin, gui chepeh vannoi khang kichai tokah hi, miching kisutdohna gui le bah in sem lhon dingin, phattheiboh lhon tan tin na kom ka taopeh ahi. Van Pathen, ka naote ni hi chanei naonei a jong hingsol pengsol neidoh lhon hih beh hen, mihoi, mipha, miching, mithem kisepdohna nu le pan pang lhon hen. Pakai, tunia hi inchen khosah a loi le gol phalan lou hel in, loi le puai mi tamtah kingaina jou dingin phattheiboh lhon tan tin na kom ka taona ahi. Tunin alai lhon a hin na thutheng kan koi uvin, amani jong na min theng pana thutip akinei gel lhon hi, nangma in Pakai, adam sung lhon a haimil lhon talou ding hin, nangma jabolna a hin khulingset a kichenna lhon dingin avel na kom kan taopeh ahi. Tidam, ludam, hin theidam theina hin pe jing lhon in lang, van kot phattheina na hon peh a na lungdam na maivah chun salvah jing lhon ding na kom ka taopeh ahi. Hinkho chom theina, nenna le hise gaose a konin huidoh jing lhon in. Tunin alang alang insung mite, Pakai Pathen, kiheto a, kingailu a, naote ni kichensah naupa hi na semsa nipi lhapi noiya kiphongdoh tan, vaikunung teng jongle insung teni kingailutna, punna, chanu chapa hi lhon hen. Gogou dingin jong Pakai, Chingnu hi cha le nao tamtah hingnu a, minu lolhinga na peh dingin avel na kom ka taopeh ahi. Alang alanga api apute kipa theina, goulu pen chapa chanu jong phattheina boh ding avel kan taopeh ahi. Tunia insung minu na anga maicham anuidoh pi lhon hi Pakai nangin. Mi masate maicham, Noah maicham nalunglhai bangin, kanaote ni chunga nangma hung lunglhaina maicham thilto hiding nakhut kalhan in ahi. David maicham nahoise natuh kit pi bangin, achung lhona langthei hise gaose natuh kitna maicham thilto hiding jong avel nakhut kalhan in ahi. Jona maicham hijing hen, phattheina maicham hijing hen tia nasoh in namin pana aluchung lhona khut kangap a, anu apate, api apute, ahung khom chang aloi agolte lhon jong lungthim a ataopi nau, oging a kataopi nau. Van Pathen, nangman tuna nasemsa nipi noiya nalamsang kahung tao nau lungset neisanpeh tauvin tia. Hiche kichenna hi jumna, maimohna, vangset tohsetna, vaikhunung alhun louna te ding hin, maipahna, kipana, lolhinna hung sohpeh ding ahi. Damkhosona damsah lhon tan tia phattheina jouse hin koudoh a, hin koupeh a Pakai. Amani son le pa ahi Pakai, hingsol, pengsol le, ahilouleh Pakai, chatmo hammo umlou ding hin, jala mila a Pakai, mi thupi tahtah pendohna hidinga avel a hin taopin. Hitiho jouse dingin, maicham thilto jouse nakhut a lhanpin. Min chungnung pen, eihuhhingpu, ka Pakai u Jesu Christa mina Pa Pathen nakom kan taopeh u ahi. Amen. Amani kichen, ikipapi nau ibonchan khut ana beng u te. Go go hi masang kating. Tun naote ni jong mou lang le mou jong atouna cheh lhon, hin kichu lhon intin. Amaho jong, palai tenin jong amani touna dinga kigong cheh hin louvin tin, hiche chu tun phat abanin conduct pan, atol ban, ama vaihomna phat pe kit kating, tohkhel jouse Pathen in ngaidam tauhen. Hello. Kipa umin, Pastor pa konin kin thupi pen, Minister pa konin ichai thei tauvin Pathen thangvah in umhen lang. Phat thum hi atam thim in hijongle, isei ding, ibol ding seh seh bou bol lou tin, phat chomcha chan hung kipe diu hin, achomna thei pen a sei dingin nakigong cheh lou hen phante. Kahe ban neicha kan tol dei ta. Vahchoi la Tolsung KCK te ahin. Hiche jouva dinga houlimna ana nei ding hi Upa Tongsei Haokip, moupa pa, ama guhsan um intin tuin, Vahchoi la Khotol KCK khanglai te ho phat kahin pe e. La kahin sah masang uvin, kahung kigol tuh teng uleh thilpehna phat jong hin nei masa uving kating, chujou teng le, mounu le moupa dinga khanglai lhahna hon ahi tah jeh in lim jong hung kilakhom uving kating. Chumasang chun, tuni golhang Hengoulen Haokip in kichen golvahna abolna ahin, khanglai chankhompi hon jong kakipapi uvin, kakipapi vetsah nauva hin, amani a dingin imachan pang jou hijongle, memento khat kahin pe nom uvin. Hin simdoh ing kating. Mounu le moupa chu hung dingdoh nan ahi. Hengjol Christian Church, Kuki Christian Khangthah KCK, Mr. Hengoulen Haokip and Miss Ningeiching. Hengjol KCK ten jong golvah loupi tah nahin bolna chunga kakipanau vetsahnan hiche memento hi mangmo kipa thilpeh in kahin peuve. Pathen lungdei lama insung nahin semdoh theina din Pathen in theina phatthei naboh jing tahen. Dated Hengjol, Hita Hengjol, 25th March 2022. SD Mangkholun Haokip, Chairman, KCK Hengjol. Vahsi Kipgen, Treasurer, KCK Hengjol. Lunminthang Kipgen, Secretary, KCK Hengjol. Hiche hi hin pedoh uving kating, mounu le moupan hung sanpeh uvin. khat thei ko ti ta. Kipa umin, thilpehna le Pathen vahchoi lasahna, tolsung khanglai KCK ho a konin ngai tauvin. Phutdoh ma bang uvin, tua hi houlimna, Upa Tongsei, Upa pa, ama hin tin, hiche jouva lasa dinga na kigong dingin, Marriage Lapi, Golhang Lunmin le Nu Boithem, nang jong gotsa na um dingin kan hetsah lhon e. Pathen in eilungset in, Pathen phattheibohna chate lah a Goulen, a upan aphat achang louva eidalhah u le, cha kipan a hi ama jineina ding hi kagel pan jeng ahi. Kum 3 le lha 3 kitup chetna tunia hi Pathen in eihin puilut ahitai. Ei jong mi golvahna a kache le, ka-otcha, ka-otcha jeng. Hijeh chun, iti khat chate golvah akibol thei dem ti hi kagel gel jeng. Masang lai chentil langin Meitei Tolan Chao kiti khat, jinei thei lou khat, jineina ding golvah bolna ding seh seh agel bangin, ken jong golvah chate golvah ding hi kagel, kagel jeng le Pathen in kagel sanga hoijo le thupi in eilolhinsah tai ti kamu jeh in Pathen kathangvah na ahi. Hijeh chun Goulen hi ahung pen a amin ding hi Bible kana vet vet le, chate hi Pathen a kona gou ahi ti kamudoh jeh a, apu Thongkhohen, Thongkhohen Hengoulen hihen kati a, kasah dungjuijin Pathen in phatthei boh pen tuin ama jong nu thu pa thu angaiyin, phatecha katup kadoi houdan thenga jineina kin anei jeh in ama chunga, ama chunga hin kakipana seijou lou kaphongin ahi. Chujongle tuchung golvahna kin chungchang ahin, sopi u le nao, Bible in sopi le sopi kipumkhatna chenkhom teng iti phatna pha lunglhai um hitam ati bangin, tuchung golvahna ding uva hin, kan kote, kasopite, ka u kanaote khatcha apang lou aumpoi. Ima jouse hi eipohdoh peh uva, hitia hi, hitobang kin loupi hi kimang ahi. Hiti ahijeh chun kamou, mou ganga kacheu hi, chapen a Hengbung kiti hi, twito le twina gun, gun a kun she akichaina ahitai. Hichan geiya hi mou ganga kacheu uva, vei thum kalhun uva, vei ni kakile uve. Atu kabe ho jong agenthei dan dan kidang ahi. Hijeh chun tuchung kamounu, kanupa teuvin jong, ken jong kana tup kana doi hi, mou ding hi houbung jing lah khat na, um le ti kana dei kei in. Hijeh chun Hengbung houbung, eimi kho lah a dingin houbung hingloi tah ahitan. Hijeh chun Hengbung houbung in jong phatecha in, amou nu, achaget lam umlou, anu jong meithai, ameithai lam umlouvin, loupi tah thupi tah in eilhahpi uvin. Hijeh chun kei jong kalung adam mama jenge. Adeh deh in Kipgen khopi a chu Haokip khat pastor in ana um kit in. Pastor pa jong chu Haokip, ama in phatecha in eilhahpi kit in. Phattheina jouse in thumpi in. Hijeh hin, hiche langa program akigon a chu koi kikou ding ti kagel gel uleh, Pastor Thinjang khat akibol le, ahithei dingin ahung um in ahile, ama jong Haokip ma hung hi kit in ahile, kahiti kipah pah jeng ahitan. Kalung hiti damdam jeng ahi. Khongsai Mission a kium banga chu Haokip kanin na kitong ahi. Hijeh a hi, kei hi kalung hiti dam jeng ahitan. Tuchung hitobang kin hi, ikhang a jong kinungmu kit, hi kinungmu kit lou ding ham jong akihepon. Hijeh hin kei jong tuchunga hi, kalunggel a hi, apute phat kan, phat hi koiin seile pha ding ham ti kagel nauva hin, IC te bom ahi jeh in, IC te chanu ahitah jeh in, khuche lang lhanga kiche le, IC Bethel, Sijang, min he mi he gam itiu le, hijeh a chu ken jong kagel gel le, tuchunga pute phat hi IC haosapu U Sosei in atute lhalhona kin hi, aman nei le ti hi kalunga kana gel gel jeng le. Hijeh chun kihou niuvin, khat akibol le ama jong hahsa le hung jou lou dinga kaginmo thim ahin, hijeh chun ama jong tuni in atute phatthei boh dinga ama hung pan jong hi kalung adam mama jenge. Ajeh chu ama IC te bulpi pen ahi jeh chun, aman phatthei, atupa phatthei aboh le, IC Sijang Bethel abonchauva aboh u ahitai ti hi kageldoh a. Hijeh a chu abulpi pen pa kadeilhen dungjuiyin, ama jong ahung pang thei in ahile, kalunggel jouse hi Pathen in phatecha neisuh bukit in, kagel sanga sang jo in jong Pathen in eilolhinsah e ti hi kamu in, hijeh hin Pathen kathangvah in ahi. Holna dingin gari khat kachouvin, abanin, insah jou lou ahi jeh in ningkum in insah jou teitei ding kati lou, kasa jou kit in. Abol jou kei ding. Tukum phatecha golvah bol ding katiu le, phatechan Pathen in eimapui in, Moudong a, Hengbung a, hicha pen a jing an kadel uva. Hita chu, Moudong a vei thum lhung kahi. Vei ni kahung kile kit u ahi. Hichan geiya hi Pathen in eimapui uvin, Pathen in eiphatthei bohna ho hi seiya sei jou lai ahi tapoi. Hijeh hin kakipana ho hi sei ding tampi apha in. Kei jong le pha hi aban ban a u le nao. Kei jong Pathen lungset in ima akihi lou vang hin. Gamsunga ihelou jong aumpon, mission sunga kiti le KBC sunga jong ihelou umlou, ken jong kahelou umlou, chujongle KCC sunga kiti jongle ta jong ihelou umlou ahitai. Hiti ahi hin, kachapa Goulen jong ithem them abol le, ita hi mi hetset, agol apai tampi neiset ahung hi. Ahile, hiche ho jong hi Pathen phattheiboh jal a, hita hi imacha hilou te hi, hita hi thupi tah a hung kiumdoh ahi ti jong hi. Hiche ho jong hi tampi sei ding um intin hijongle, achet achai in kisei jou pontin, hijeh chun tuni a, adeh deh a, kamounu jong hi sun umtah ahi, tu chunga jong kholanga mou lhahna a, phatecha houlim kabol a. Kanupa nu hi meithai ahin, Hengbung haosapu het dinga kahin phondoh ahi. Hengbung haosapu in, kanupa nu in hi, khove khangve kah a nasel louva ahile kahal lhah ahi. Kahin dal. Hijeh ahi. Hita hi kei jong Pathen lungset in, inupate jong le MLA te khat ana kaidoh kit na. O, thupi cheh cheh kihi ta chu. Ahilanga ma, Chinlun Thang a kisupport pen a kaidoh kit le. Tukum hi kum len a kilen den. Ahita hi kikum lolhin den. Tuna jong Chinlun Thang le pon khat kisilpi in lang, MLA jong kipa thu kisei hen kita, hung lou ta he ama jong. Ahung lou vangin tahbeh a ama chunga jong kakipa e. Hijeh hin Pathen in eiphattheibohna ho hi seijou jai ahi tahi. Hijeh chun tunia jong u le nao hi japi, haosa upa, houbung lamkai, tuna hung jao lou ho jong hi, atin adong khoh tahtah, kijao le pha ding ti ngen hi ding ahi. Hiti ahijeh chun, ahung jao thei lou ho jong kipa um in. Chujongle, tunia card hi amu lou jong um ding ahi. Card mu louva hung jouse chu insung mi a kila ding ahi. Hijeh a hi card mu a hung jong, ahung jou lou jong um nalai ding ahin, hiti ahijeh chun ahung jouse jong kakipah in, hijeh chun hitobanga keima imacha hijongle, hichan geiya Pathen in eiloupisah, eilolhinsah jeh a kipa thu kahin seina, hichan chu hintin seikhel um le kingaidam u hite. Ikhat, keiho phat sunga chun na, kabol ding ho chu kibol lhah paipai tauleng pha ding ham na. Tuin, keiho phat sunga, tu chunga Pathen thempu a eipanpeh u Pastor Haokip pa hi, hiche hi, kanu uvin, ponsil khat, aleng a hin banpeh intin, agari thao sunna jong chu, khat kipe u. Um talou, um talou. Gari thao sunna ding ahi. Abanin gamdih pastor la ihung panpi u, Pastor Jangsei, ama jong gamdih sunga mopo ding ahitah jeh in, ama jong pon khat ihung sanpeh le phante. Khat, tuni a pute atu phatthei boh dinga kingeh pen U Sosei IC Haosapu, ama chu hung intin chulanga alenga pon lhap khat hung kibangpeh le phante. Tuin keihon kan bol dinga kilom, adang dang jong bol ding tampi um intin, chuho chu chulai a kibol le phat sot behseh intin, hijeh chun tuin aban conduct pa kona phat pedoh taute. Inneipa kona houlimna le kipa thilpehna chomcha ingai tauvin, nepon lhah ma bong uvin, tu chunga golvah lapi eisahpeh diu, Golhang Lunmin le Nu Boithem, amani chu gotsanna um intin, chujou a houlim ding hi themkhat tol hau tin, na kigong dingin, houbung ahin, KCN te chu ahile, ana pedoh tauvin, KCU ahin, chuteng le Sangaikot Gambih, hicheng chu gotsanna um ding uvin kan hetsah uve. Tuin lasa ding teni phat diu te. Eden a Pathen tepsa, pasal le numei gongkhom, Christian insung nom sem ding, Pakai in agong toh jin. Aloupi avet lom e, kichenna thei. Dat jing hen Pakai anga kitepna hi. Khutjem bang mang bei hihen ngailutna. Cha le nao phattheina in najui lhon hen. Silei a nadam sung lhon, Pathen lenggam ngahna a, sung Pathen namaicham lhon, ding jing hen vangboh dingin. Aloupi avet lom e, kichenna thei. Dat jing hen Pakai anga kitepna hi. Khutjem bang mang bei hihen ngailutna. Cha le nao phattheina in najui lhon hen. Jou thing bang mang jing lhon in, sihtui bang midang nouna, homja Pasal jing nei le gou ding, Pathen in nahin sa hen. Aloupi avet lom e, kichenna theng. Et jing hen Pakai anga kitepna hi. Khutjem bang mang bei hihen ngailutna. Cha le nao phattheina in najui lhon hen. Na Pathen chan tai. Pathen vahchoina ahi tauvin, CES, Christian English School ho hin tin, hicheng thum chu Sangaikot Gambih toh, hicheng li chu Vanneicha a ihung kitol ding uvin, phat kahin pe pan tauve. Kipa umin, amasapen in hilai muna eidindohsah, chule hinkho le damna phat pha eipeh a, Pa Pathen thangvahna kape masan ahi. Chule, keihin seinom sa hile, houbung hi Pathen insung ahi. Houbung Pathen insung in atup adoi chu lhagao hinkho ahi. Ajouvin jong Minister pan asei tan, kichen hi ja um hen, ti chu Hebrai sunga kimu. Ipu mitheng Paul in jong, nabol jouseu Pathen loupinan bol un, ati. Hijeh chun gamsung nute ho, area nute ho taona hin, chule Gambih sung nute taona hin, khosung nute taona hin, taona item a hin kidoi khatna chu, chate houdan thenga Pathen dei le Pathen loupina jinei diu hi tup le doi khat ahi. Hijeh chun taona a ana kiphongdoh jingin, taona a suhmil lou khat chu ahi. Hijeh chun atamjo hi nu le pa phatsah louva akilheimang akitamin. Ahile, hiche hi Christian kisuhkei a houbung khat a kimat a houbung nom poi, ti hi pohnatna khat ahi. Hijeh chun houbung in nei lel ta lel jeh a, hitabanga numei jong pasal jong ajol jam aum nom e. Hijeh chun ahithei a le, sa, anko hithei hijongle, chatui beh a boldoh teitei ding ti chun, houbung in tohgon neo khat, kum thum, kum ni kum thum tabang kichepi ta. Gollhah bol le nang golvah bol hijongle, insung mite kithopina dinga chu dangka 10,000 hi kigong ahi. Pathen lungset jal in ningkum un jong khosunga ni ve ta Holy Marriage aumin, Pathen thangvah in man lang. Tukum jong houbung sunga hitabang dan thenga kichen bol ahung kit in ahile, kipapi umtah khat chu ahi. Keiho kakipah pouvin, muntina houbung mite ho jouse jong ikipah cheh ding jong katahsan e. Hijeh chun imakham hijongle, hitabang houbung sung kiti lang hijongle, upapi Haokip insunga hin taona ga chu ahung lhungin ahile, hichun kipa thilpeh houbung mite in a kona kanei nom jeh uva chu, keima chu kahung dingdoh ahin, hijeh chun seiding tampi um jongle, phat kinoh jeh in, Upa T. Haokip hung intin, houbung hon agun hi hung lahpeh un le kipa um inte. Ama ni sa, oh. Ale, nangni hung dingdoh un. Kipa me, hiche chu, mi nom jeh a kei kahung dingdoh ahi bou e. Keiho jong kumbul a chu pate kihouna chun, koi tabang chate marriage bol, gollhah bol ama hile dangka 2000 neipiu te, ti kineptona kana nei uvin. Hiche toh dungjui chun, tuni hin mounu le moupa in hiche hi hung sanpeh u le kipa um inte. Abeng ute. Abana, tua kisei chu kimelchih uvin lang abana ding, CES. Chujou a dingin Sangaikot Gambih. Phat sotpi Hengjol Christian English School hi gifound ana hita jongle, gollhang, golin, jaona in mi thum mi li ana kihoukhom in, khosunga school umlou poimo tai ti, tha le jung, sum le pai tamtah sengin golin ana pan jeh in, tuni kho in keiho Hengjol Christian English School faculties ho in, faculties ho le chapang ho in sum kapeh nom uvin, ajat vang sei pong kating. Hiche chu hin tin chule, ni kan peh ding ahi. Khat ahile, HYSA, Hengjol Youth Sporting and Social Awareness Association, Hengjol Youth Club hi phat sot tah General Secretary ana toh in, hijeh chun kakipapi nauva Hengjol Youth Club ten jong memento kan peh diu ahi, hin simdoh inge kate. Hiti Hengjol Youth Sporting and Social Awareness Association memento. Gollhang Hengoulen Haokip, former General Secretary HYSA, Pathen le mipi lungdei lama golvah loupi tah nahin bolna chunga hin, HYSA ten jong kipa vetsahnan hiche memento hi kipa thilpeh in kahin peuve. Chungmang Pathen in phattheina boh jing hon hen, nang Christian insung nom semdoh dingin Pathen in naumpi jing hon tahen. SD Tongminthang Haokip, President HYSA, Mangkholun, General Secretary HYSA. Kan peh chai le kihoupa kichai dei te. Pa Thangcha, la khat na kigong le chun kipa um inte, chujou a dingin. Tuni hi naote ni jal a sat le lhang a hung kalson nu le pate chule houbung mite ho koma jouse abonchauvin kipa thu kahin sei in ahi. Sangaikot Gambih keiho Gambih sunga hin tuni hin kin le kin akisuhtoh jin chun Secretary pa chu lai vaihom in apangin, Chairman pa nung aman tuni hin insunga kin khat anei jin chun alou thei louvin, keima kahung dingdoh jengin ama teni kisuhboi dan tin, Gambih kana kithulhuh nau, kana kiphasah nau dungjuijin, tunin gollhang Goulen in Pathen houdan thenga jineina ahin nei tah jeh in kipa vetsahnan Gambih in jong hiche dangka 2000 hi kana seisa khat hoi jin chun hiche kipah tah in hung dingdoh intin, hung lahpeh un aphante. Hiche kiu chu hilou lai in hethem lang keiho Alphai nu houbung in jong Pathen in malampi a lamhil theina dingin Bible khat kapeh nom lhonin, houbung secretary pa hin choi intin chu Pathen min jal in hung peh un aphante. Hahsat ni jongle hiche lam hi la na pan theina dingin Pathen min jal in avel in kan tem e. Kipa umin, Pa Thangcha chu vetsahna um jing intin, akile ding jong mi tampi um ahi jeh in, houlimna hi chomcha cha ila ding uva ikitemo ahin, tampi um nalai ahi jeh in. Pa Thangchan la ana sah chai chai tengle, ana houlim dingin, ana kigong dingin, KWU chuteng le Pa Hemjang, Janglenphai, Pu Ngamthang Tuidam, chuteng le Pa Pauboi, nangho cheng chu vetsahna um dingin kahin hetsah uve. Kipa umin, vahchoi la ngaitah eisahpeh u Oipu Thangcha, ama chunga kipa thu iphong uvin, phon lha ma bang uvin, tua hi tamtol thim utin. KWU ho hin tin, chujou teng le Houpi area nute ho jong, aman le, amaho ban le hin la pai pai uvin tin. Chuteng le Pa Hemjang, Pa Ngamthang, chuteng le Haosapu Chamkimpa. Cheng sese chu, hung kitol ding uvin kahin kou uve. Sun phai piu Pathen thangvah in um hen lang. Thu tam sei ding chu vaihompa na phal poi, hijongle Bible chang khat simdoh inge kati. John lekhathot thumna chang 4. Kachate thutah a chonthu kajah a kakipa sanga chungnung jo kipana dang kanei poi. Pathen thu simna phattheiboh peh uvin tin, KWA te hin kakipah lheh uve ti vetsahna in memento khat kahin pe nom uvin, hichu kahin sim lhah a le, akipah nute ho jousen hapa, hachang pan kipapi uve ti chu eihin hetpeh diuvin, kahin hetsah kit u ahi. Office of the Solam Haopi Area Kuki Women Union, Sangaikot Subdivision, Churachandpur. Memento, Golhang Hengoulen Haokip, General Secretary, KSO Sangaikot Block. Chungmang Pathen phattheibohna channa le, chun le jo deilama Pathen houdan thenga, kichenna kin nahin neina chunga, Solam Haopi Area Kuki Women Union Kikhongkhai Unit hon jong kakipanau vetsahna in hiche memento hi mangmo thilpeh in kahin peuve. Pathen in nang le na insung mite mailam hinkhoa hamphatna toh namapui jing tauhen. SD Lamsi Haokip President, SD Nenei Haokip Secretary, the 25th March 2022. Hichu, naote ni hung lahpeh hon intin, keiho phat hichan jong hiti tai, kakipah e. Abana. Pa Hemjang, Janglenphai. Hung dingin, Tuidam Haosapu. Kipa me. Sun pha eipeu Pau Pathen thangvahna man lang. Thu tamtah kasei nom in, conduct pa in chomcha cha tia chomcha cha kahin sei de. Keiho insung jong hi card thum kamu. Card thum kamu uvin, card thum kamu nau chu kapa cha thum in kakihou uvin ahi. Goulen te dinmun le keiho insung dinmun hi thakhat chet ahi. Kei jong kachapa tahpen in eidalha. Chule Goulen jong hi a upan adalha ahi. Chuna chung chuna chun a Goulen pa jong hi upa U Lunthang noiya hi ahi. Kei jong hi ka upa Letsing noiya kahi. Ka dinmun hi kibang chet. Hijeh chun Goulen le Thongkhoneh, kei chapa Thongkhoneh hi ada da hona mi upa dinmun adin kha hon jeh a chu. Keiho kana chun kavet le, Seikhou ten jong kana mun, Thongneh ten jong amun, keini nupa jong kamu hon. Akana chun, nang le na insung mite ti soh kei. Hijeh chun keiho le, kei le ka insung miten jong amani hi thilpeh neocha peu te, tia chu kahung den doh ahi. Kaneipi hin choi hen lang, kachapa neocha hin, kamounu hin, katute ni hin. Seikhou te insung vang chu hong pang jou tapouve. Keiho insung sese, ka insung mite sese hung dingdoh uvin lang thilpeh chu peu te. Kipa um kasan, hitabang Pathen min loupina dinga chapa Goulen in tuni kin thupi tah aneina chunga hin adihsah in, chapa Goulen hi kanu lampa cha ahi. Amani ucha numei ni lele hi, a unu kei in kakichenpi hi, anaonu hi nu lampa Tongsen akichenpi. Iham khat ti hen nang le chan ham khat kaboipi ding thil ana hi in. Aman jong kakoma hin imacha jong ana sei khapoi. Sei hen nang jong le kei jong hin kana kithopi jou lou maithei hi. Kei jong le tunia hitabang nu lampa Tongsen le hiche Nene vin chapa Gogou kina ichan ham khat Pathen koma ana taona hon hi Tunia molso a ama chunga hin, adehset in, nu Lamhina chunga hin, nangni chunga jong kipa thu kaphongin, chule chapa Golbung chunga jong kipa thu kahin phongin ahi. Tunin ken hiche thusei dinga thung ding kahi poi. Keini chu ka al thu a chu kanu uvin, ipi apeh ham kati poi, ken kana pha tapoi. Hilang chu sei tapong kati. Kithopina ding bangtah a, nu Lamhina ahi ima kana kithopi jou poi. Ipi chu ita jongle, kakithopi jou lou vangin, kalungsunga hin kangailutnau sangtah kanei e ti kahin kaphondoh nom in tin. Ahin kahung dindohna hin, Solam Houpi area thakhel a hung ding kahi. Kadin a kadin vang lah le tanu Lamhina phat khat kahin sei ahi. Solam Houpi area hi kho 36 ahi. Hichea hin keiho kilhonna ahin, hiche kho 36 sunga hi chate naote hon Pathen min jal a marriage kin theng ahin bol a le, eihon jong ipanna thei kham khat u chun kipa thilpeh leng te ti chu kana chepi khat ahi. Hiche toh kilhon chun tuni in chapa Golbung in mihem in idei, idei hi thil tamtah um ahi. Pathen min a aman hitobang kin ahin bolna ahi. Solam Houpi area kho 36 hi insung khat ahi. Insung khat hina chate naote Pathen min a dan theng ahin muna chu ahin. Keihon jong peh ding thil chu kanei poi. Pathen min in amang thei lou, anupa hon amani phatah a kikoi tup hon a, hiche hi amudoh nikho hon le area haosa hon jong eingailutnau hiche mang amang mo thil khat ipeh uve ti hi melchihna nanei hen ti ahi. Tuna hiche memento kahin sempeh u ahin. Ipi chu ita jongle hin simdoh kate, hiche thilpeh kanei pakhat kachai ding tai. Office of the Solam Houpi Area Chief Association, SACA, Head Office Govazar, BPO Sangaikot, PO Churachandpur District, Manipur. Kipa thilpeh. Gollhang Hengoulen Haokip, General Secretary KSO Sangaikot Block. Chungmang Pathen vangbohna jal a, Pathen dan le chun le jo deilama Christian insung nom semdoh thei dinga na um jeh in SACA ten jong kangailutnau vetsahna in hiche memento hi kipa thilpeh in kahin peuve. Christian insung nom semdoh thei dingin Chungmang Pathen in nang le na insung mite jouse malama hamphatna toh napui jing tauhen. Hiche chu ahi jeng in, hiche thilpeh kanei khat khat. Abana houlim dingin Chapkimpa Pa Pauboi kou tin, ama jouva na kigong dingin area nute ho. Pathen thangvah in umhen lang, kahung dindoh lona chu ijouva kapa in welcome speech asei le hoilang ham khat aseiyin, Goulen pa hung dindoh le hoilang ham khat aseiyin, hijeh chun kipa thu kahin sei got ahin, amasapen in tuni minister a eipanpi u Pastor Pu jana sangpen kapen, chule kamounu insung mite lang ho kajana sangpen kapen, chubana ahung kikhom ho lamkai ho hihen lang, haosa upa hihen lang, nute kiloikhomna hihen lang, student organization hihen lang, philanthropic hihen lang, chuna bana chun khojet khoveiya nu le pate ho jouse, khosunga houbung mite ho jouse, kajanau kahin pe masa uvin ahi. Tuni Goulen insung mi lang hi idindohsah ahiuvin. Hijeh chun inupateu langin ahet lou diu ahi jeh chun Goulen apenkhompi ho khatvei hung ding le kipa um inte, naote ho. Goulen insung mi lang ho, gollhang ho hi ushers langa pang dan u ahi. Hiche hi Hengbung langa in upa teuvin, in hetpi diuvin katem nom in, chule ahung lang ho, in upa teu, i mounu, insung mi lang ho khatvei nahung dinpi leu chun kipa um inte. Kipa um in. Lhang sunga haosa kiloikhom lamkai ho hihen lang, tuni hiche program a Area Chief Association ho neihung lhahpeh jiuvin kakipana sangtah kahin phongin, chule Goulen loi ho, Sangaikot Subdivision level a student organization kiloikhom KSO ho, nangho jouse chunga jong kakipana kahin phongin, chubana akho akho a houbung lamkai ho hung ho jouse, nangho jouse chunga jong kakipana kahin phongin, lhang sunga kiloikhomna nute langa KWU hihen lang, nute taona kiloikhom ho hijongle, nangho jouse chunga jong kakipana kahin phongin, hichena bana chun, insung mi gal langa patna hung ho hihen lang, hoi langa patna hijongle, gamla tahtah hung ho, nangho jouse chunga jong kakipana kahin phongin, kipana kapa tenin ahin phon kimlou jeh a chu kipa thuphonga kahung din ahin, khochet khovei hijongle, tuni nikho a hiche kin a hung lha jouse, naboncha chung uva, Goulen a upa hina dolin kakipana kahin phonge, kakipah e, hichan chu tante. Upi area nute taona kiloikhom ho. Chujouva dingin Pa Thangcha program toh kitoh a chun la khat na kigon ding ahi. Amasa hin, Houpi area nute taona, i taona ho sang jing Pathen chu thangvahna sang penpen kahin pe masa in, chuteng le ka taona ho eisubulhit uva hung panga Gogou ahin, Chiching ahin. Amani chunga jong kipa thu kahin seiyin, amani jalin Pathen kahin thangvah ahin. Ka kipanau jalin bel neocha hijongle, area nute min in pe vinge ti chu hintin, tun chairperson nu in bel neocha hijongle chu hin choi inlang, kahin peu le keiho phat achaina hi ding ahitai. Hello, Pa Thangcha chu na kigong jing intin, chubana ding houlimna thaphat bol be ta diu te tamjin hiu nalai in. Gambih KCK ho, chuteng le class 10 classmate ho, na kigong leu chun phante. Gambih KCK ho. Kei hi Gambih KCK thalheng a hung dingdoh kahin, hin simdoh ing kati. Kuki Christian Khangthah Sangaikot Gambih, kipa thilpeh, gollhang Hengoulen Haokip, Pathen dan thenga jineina naneina chunga Sangaikot Gambih nakhanglai chan khompi chengin kakipapi uve. Kakipapi nau vetsahnan hiche memento thilpeh hi kahin peuve. Pathen lungdei Christian insung nu hin semdoh dingin Pathen in phatthei naboh jing hen. Paomang Khongsai, KCK Chairman, Manglun, Secretary, Hatneidam Khongsai, Treasurer. Hiche hi hung lahpeh diuvin, gollhang Goulen le aloinu hung dingdoh intin. Kaloi ho lamkai sese, Chairman ahin, Secretary ahin, Treasurer hung doh uvin lang. Lim ga kikap uvin kating in, jou lou le chun hung boi jep ding ahi jeh chun. Classmate ho, banen hung pai uvin. Class 8, 9, 10 ho, ti dan ahi. Nasim laiya classmate ho. Kakipah in, amasapen in Pathen thangvah in um hen lang. Kaloipa Goulen, nangman tunia golvah loupi tah nahin bolna chunga, nachunga kipa thu kahin sei in, keiho hin, tukum a hin marriage nabol doh lou le khovei teng le, gep lhenga kolbu che kakhai got nahi tauvin. Ahin nangman nachanga na um ding, Chingnu in ahin phal lou jeh in, Chingnu chunga jong kipa thu kahin sei. Kaloite hon bel chu hin choi uvin lang, Goulen hin piuving katin. Kabel hin choh u hi alen beh vang ahipoi, khah gih ahin. Hiche dimsetna bu kihon tah in Pathen in cha le tu in phattheina boh lhon tahen. Vahchoi la eisahpeh kit diuvin, Pa Thangcha, nakigong paipai le chun kipa mente. Pa Thangcha, Zion khopi lapi chu sala sin mipi hi lung nachim lheh ding dan in akilangin. Jong chu nakigot thei a jongle, request ahi. Henge, Zion khopi chu kasah nom ahin, nabonchauva jong nadei lhon u ahin. Hijongle phat hi, imut sol lam in ino tauvin. Hichun chu jep le ati jeh a chu kakoma tou kapu neopa chun, Jesu kanei hi sale chun ati ahi. Ana ngaithem u hitin, Zion khopi jong chu asapa kahe, ajole mi chom hi sah uvin ati. Zion khopi lhasam tah kana sa ahi jeh chun na, Jesu kanei chu hin sa ngai lip theina diu jong hin tin, kala ngainom tah jong ahin na. La. Jesu kanei, kei din alhingset e. Sum le silsa, na dangka ho sangin. Jesu kanei, kei din achamkim e. Jesu kanei, vannoi toh kakikhenna. Jesu kanei, kei din alhingset e. Sum le paisa, na dangka ho sangin. Jesu kanei, kei din achamkim e. Jesu kanei, kalhagao kipah e. Leiset na hin lengvai jin um jongleng, eilhatpa Jesu mel chu kamu ding. Kahinna jouse eicholdohsah ding. Leiset henga kalou ding chu kama. Jesu kanei, kei din alhingset e. Sum le paisa, na dangka ho sangin. Jesu kanei, kei din achamkim e. Jesu kanei, kalhagao kipah e. Jesu kanei, kalhagao dia damna, katahsa dinga jong damna ahi. Leiset thil loupi ho jouse sangin, Jesu kanei, kei din achamkim e. Jesu kanei, kei din alhingset e. Sum le paisa, na dangka ho sangin. Jesu kanei, kei din achamkim e. Jesu kanei, kalhagao kipah e. Jesu kanei, kalhagao kipah e. Amen. Kakipah e. Pa Thangcha a konin ingai tauvin. Iphun lhah ma bang uvin, pute phatna houlim ding, Pu Sokhosei, aman phat kilah tale kipa mente. Pathen phat pha bohna chunga, anu apa u anauvin, eingaichatna ho, kahinkho katahsa kalhagao Pathen in tuni chan ga hitobang seithei dinga hinkho damna eipe Pa Pathen thangvahna um jing tahen. Phat masan, u le nao lamkaite ho, eipol hi tehse kihi jongle milui lang kitan thu kisei le hung sot khan tin nei ngaidam un. Hiche Hengjol pa hi khulang peh Hengjol ahin, Ukhrul lang ahin. Kagam bolna hon jong hi thakhat ahin. Chua hin hung cheng un. Ahile kan khote, ka paneo te, ka pa Seikhothang, ka nu neo Jonnem, kho khat kana hiuvin, amaho jong haosa peh a hung cheng uvin, kho ahin bol uvin, hichea konin Pathen thutep dungjuiyin, tuchan upa hina hung umdoh in. Tunin ka naonu jong kei dingin alhunna te hi, apa te vang chu ka sopi ngen ahi, ka phungchenpi ngen ahi. Apa le anu a kona noilam se chu ka tute ahi ta. Pathen phatthei boh hen. Hiti hi chun lamkaite ho, pipute ho thil jouse asei soh kei tai. Ka naonu Nemkhoneng hi mi tamtah in Nene, Nene ati ahi. Nemkhoneng ahin, Kamnem Nemkhoneng ahi. Ahedou jong um intin, ahe jong um ding. Hichun ipu ipa te hon, kipa ni ham ho, ipi ham ni le amin pun hi ahol nom e. Api apu min ahol nom e. Apa Seikhothang ahin, anu Jonnem ahin, amin put hi anu inkote Kamnem Nemkhoneng, hichu ahi. Tuna kipa thu sei dinga apute lah ahi. U le nao insung mite hihen lang, tute lah hijongle, nei deilhenna chung uva hin kakiphet lamin, kasei ding kakipana tamtah um ahin, apha ding atoh tapon, hichea hin phat chomkhat custom, ipu ipa custom themkhat kasei nom. Malaiyin, khangthah te hon ithu akisei a ahilou le, milui hon thil khat asei le, mi ngo khang nati lei le. Ahivangin custom chu mang thei lou ahi. Malai chun marriage kibol le, chongmo kiti in, achal khat na hi mo kiphit e. Mo kiphitna chunga chu ipi ti mi ta ken achal jong hi, amasa, alol changa ametna thin u ahi. Amul hi khel lou be ding. Akhel ding jouse khel soh kei ding. Thu hung kisei uva, phu hung kisam uva, hung kihup uva, hung kibol a, amul akhel ahile, chapang jong damlou. Khatna. Chule, alol chang an meh uva, an san teng ule, akeng khu an san ve tauvo. Ajet meh, avei meh um intin. Iang khat tia ahile, phatecha, ahi ti kikop them sel ahile, ahinkho loma kicheng thei chu. Kikhen kala deh lou ma ahile, insunga boina um chu. Thempu thutep dan kati e. Khangthah hon custom hi ahelou mi tamtah akim tan. Jui hen na jui hih jong le katina thu ahi. Hijeh chun, chule, kilungset le kingailut vetsahna dinga ipi kibol am. Samjang ni hi abou uva, numei a pasal a, tacha hol khum uva. Juko khat, ya, kilui ve ta o. Hicha chu akhel sah. Khat khelut, khat khelut lou. Hicha chu abang ahinkho vetsahna khat ahi. Ani hon a khelou be am jong ama, ahilou le ani hon a akhe ahile, ahinkho lhom kei hon a dam thei hon. Ti vetsahna khat ahi. Tulaiyin, Christian hina toh, Kukite hina mu vop hi aum tapon, midangte umchan ilah uve. Hichea hin seijing kathei poi. 12 gamgi kapoh lai chun, hiche nang jong tola kahongin, tatute chate vang apeng nahi. Hiche hi kaha sei ahi. Kei dei chu ha hile khamtang kive ding, pasal in coat phatah a men ding kati. Mo von jong chu bol ding kati ahin, gamgi in. Mo von jong chu hitia mo kon um talou dingin ti chu kagel ahinla, tulai chen ahilou jeh in, khangthah mi tamtah in tulai mipu ipan ti atham thu, mipi anop ding u chen kisim thei tapoi. Ahin hichu aphapoi kati nahipoi, u le nao, tute chate ho. Hichu ahin, tunin hitobang kipa thu sei ding hi, Sijang pa Thangkho aumin, amuna um kanaopa Ngulzangam jong aume. Chule u le nao tamtah aume. Ahinla, kei kho jong kathei tapon, in a jong khanama um kahitan, kho jong kamu tapon, ka-o jong asoh tapon, kalum a kahile, pung 7 vel ham khat hin, isopi, inaopa, ichapa Jangkho le Eden phone ahin bol in. Hichea hin, Lunmang khu phone ahin bol in. Ahung lhai jel in, kot ahin kiuvin in kou in. Mi khat in, phone a nahin kou ve, nakihoupi nom e, ti. Kei jong kakithou lou in, pam langa kache lou le, Jangkho le. Ipi thu hitam, kalung kati hung ja hitan ahi. Ipi thu hitam kati le, hepa, hepa, ipi ham. Tongsei le Neneo chapa igom ding ahin, hichea hin, pute langa, amauvin nadei lheh e ati. Ha, ha. Hijou pong kate, kati le. Ahile, hichea hin, kakigel kit na kahile, Pathen a katao tan. Pathen na phatsah sah hi nahen, kati. Hichea hin, kaum in ahile. Program jong kamu lou in ahi. Program khat ni lha chun program hung lhun in. Hichea chu u hi nalai ahi. Hichu hin tin. Ni ngaichat nu le, ni deichat nu, ni phatsah dungjuiyin. Kipa thu jong kasei thei poi, u le nao, chule tu le chate ho. Hichun hitobang katupan, Pathen jal a, jini chungchang ahin, ivetna ahile, lamkai ho, pi pu hon asei soh kei tauvin, khosung choi ahije, choisang ahije, anupa sei ngai choisang ahije, ahoubung choisang ahije, ahoubung lamkai secretary ho choisang ahije, sei ngai ahije. Chule akho gamsung jouse, Jemhoipa, sei ngaipa, sei ngainu ahi hon e, tuteni, Pathen in phatthei boh hon hen lang, chanu chapan sa hen lang, alou ma thing ma adoh hen lang, sum le pai hol ni hen lang, lou lho thing poi hen lang, Pathen phatthei boh hon hen lang. Chule, apute lunglhaina, apate lunglhaina, asopi aunau, aphung achang lunglhaina, udang naodang lunglhaina, chikhai hung hon hen lang, Pathen in phatthei boh hon hen lang, anu apa le khosung le adamsung khantousah le vetjui thei in, Pathen in phatthei boh hon tahen ti hi kasei nom ahi. Hijeh chun ipi ipi jong le kasei nom tahsa hen lang, lhagao vang kasei nom tamtah min phat le nam a lou jeh chun, hichan hin tin, chunga Pakai Jesu Christa in alunggel angaito nan jouse umpi hen lang phatthei boh hon tahen, katuteni hichan chu tante. Kipana jal in, pon khat kasilpeh nom hon in phattheina hen lang ipi jong le, apupa, pute sin ahin bol tan jong le, keinin kipana jal in tute lah a, hitabanga golvah bol Amasapen, GR Kuki, Goulen, Goulen iti le, atohkhompi KSO hon ama kei jiuve. Hijeh chun Pu GR Kuki iti le alung u lhai vet jin. Goulen hi itobanga Pathen houdan toh kitoh a, jineina ahin neina hin, keinin jong kakipana hon vetsahna in, mun khat kahin silpeh nom hon in, kaloinun hin choi intin, hung dingdoh hon intin, kipana jal a kahin bol hon ahi bouve. Lim beh kikap khom hon. Hatna ban cheu tin houlimna ngan, houlimna ngan ahin. Tua hi houlimna CSO chule aloi ho and friends akitin, amaho phat peu tin. Hiche jou a ana kigong dingin Mopa Golhang Goulen Haokip, ama hi gotsan um pai le kipa um inte. Tuin CSO ho le aloi ho, friends ho chu kou tauve. Ngah lal thim tenun, ipi le amasapen pen in, kaloipau, Pu GL Kuki, kin loupi tah, kipa um tah, Pathen in eimansah jeh uvin, Pathen hatchungnung thangvahna kapeuvin ahi. Tuni hi insung mite koma jong kipa thu kasei nom u ahi. Kahilchet masa nom in, gam hihen lang hile, insung mite apa tah koi nahi diu ahin, keiho KSO ho hi acheng ho kahi diu ahi. Apa tah koi ho le acheng ho chu phat khat le acheng ho le na thotho ahi. Hijeh a chu insung mite koma kipa thu kasei nom e ati e. Pate ho, ute ho ahiuvin, nute ho, khosung mi ho, kakipapi mama jengin. Tuni kaloipa loupi tah a, kin thupi tah a imanpiu hi, keiho Kuki Student Organization Sangaikot Block hi kakithangatpi mama jeng uvin, kakipah mama jeng uve, ti hi kahin phongdoh in, chukit le nangho jouse, insung mi ho jouse chunga jong kipa thu kasei ahi e. Keiho hi chomkhat insot man jeng katin, hapta khat alha a keiho jong kaboipi u ahi. Nanghon langa ho kichen in naboipi u ahin, keiho in jong boipi khat kanei kit u ahi. Alha alha hapta hapta keiho kaboipi tho kit ma u ahi. Hichun, tuni ahin, amel hon jong hoi kasa chom chom uvin. Keiho lah lah a hi ahoimo pen a kalhen doh u ahin. Ahivang tuni a hi ahoi pen hung sohdoh tan. Chingboi jong hi, tuni hi, hung hoi chom chom in. Ahi ti lam he lam ama hi, GL Kuki hi changlou maithei ahin. Ahipoi le keiho, loi le pai te ho kipapi uvin, hichu kipapi vetsahna in. Thilpeh khat hi kana pe uvin. Computer table atiu ham, ama dinga mamo mama jeng khat hi kana pe uvin. Hichu langa hin pu le le ding chu gari in adol lou jeh chun, alna le na hin, public carrier in adol lou ahin. Hia chu Lamka langa ama personal office a kana dalha peh den u ahitan. Tuni a hi mipi ho mai a hi kipa vetsahna a memento khat eipao a ipi tiu ham chu kahet chem behseh ahin, inop nop uvin sei uvin ahin. Chong chu kahin pe diu ahin tin, phat kalah sao be nung khat chu keiho kit kichai phat le, keiho chunga district ho, KSO Churachandpur district ho hung uvin, amaho jong hi phat khat kou lou a na, keiho kichai chai le hung pe pe diu ti hi kadeisah mama jeng un. Ahipoi le loi ho jong hung dingdoh un tin na. Memento simdoh un katin, mi bol bol hin bol vinge, keiho jong lim khat jong kila vinge, hai hi jong na na. Jan hi a, mopui a ichiu thusim jong kasei nom u ahin. Hijongle, hin seida phot katin. Kei hi, Ijeh a hepa thusei le, Kuki Student Organization a, Haokip ho le Baite ho hi jat lah lah a, ei a kigen pen tah hin dindoh sah jiu ahi. Sei diu sei jong hi, kasei thei lou khat aumin. Ahi pile, gin neo in, memento in simdoh peh un tin keiho kahung kivaihom diu ahi. Kuki Student Organization Sangaikot Block, Mister Hengoulen, alias GL Kuki, General Secretary KSO Sangaikot Block. Pathen le mipi lungdei lama golvah nahin bolna chunga hin KSO Sangaikot Block in jong pachatna sangtah kahin nei uvin, hijeh chun kipa thilpeh in memento hi kahin peuve. Dated hita Hengjol, 25 March 2022. SD Ginneo Haokip, Social and Culture Secretary, KSO Sangaikot Block, SD John Mangcha Haokip, President Sangaikot KSO. Hiche KSO President pan pehdohna hin, kipa minte. Kit upi tah nauva, vang eiboh uva, ipu teu ahin, chukit le eiho lamkai ho ahin. Ka phat chaina pen u hi, ka janau salam ka pe in, Pathen in na umpi u hen lang phatthei na boh jeng tauhen ti hi keiho sei dingin kilom hih jongle, Kuki Student Organization jong hi Pathen hou ahi ti hetna diuva, Pathen mina phatthei kahin boh ahi. Hichan chu keiho phat hi inte. Seikhel um a le, abonchan kingaidam tive. Hello. Amasan, hilai muna kikhom Minister pu ahin, khosung haosapu ahin, chule houbunga upa ho, nu le pa, khanglai ho jouse jana kahin peuvin ahi. Tuni phat a hin, Churachandpur KSO District a hin, ka President pau le ka Secretary pau boina khohtah nei jeh in keiho mi li kahung kilhon khom uvin. Hichea hin tuni phat in, akoi jousen amu jou lou, chang jou lou, GL Kuki in, laiya tohkhompiu GL Kuki in, laiya Pathen houdan thenga kin neina anei a hin kakipapi uvin, hichun, loi ho hung uvin tin, memento khat kahin choi khom uvin, hiche hi simdohna hin nei intin, simdohna kanei chai chai teng le kahin pedoh ding u, hichu keiho phat chaina hung intin, hichu loi ho hung potdoh uvin tin. Kuki Students Organization, Churachandpur District. Congratulations, Mr. and Mistress Hengoulen Haokip. As you embark on this new chapter of life, KSO Churachandpur wishes you everlasting love, joy and happiness, just like unending circle of your wedding rings. Thank you for letting us share in your special day. MJ Haoneo Baite, President KSO Churachandpur, L Milner Gangte, General Secretary KSO Churachandpur, dated 25th March 2022. Keiman jong bel khat kahin choi in, hin simdoh in. Presented to Mr. and Mistress GL Kuki, presented by Goldeilong. Kakipah e. Kipa ume, chubana houlim ding, Golam Goulen. Hintin, chujou tengle kipa thuseina, Pa Thangmang Lhungdim bepa hintin. Achea hung kichai chai tengle, vachoi la sa ding, Pa Thangcha achanu chu min jong kahei pai kit tan. Ama jong ana kigong le phante. Tuin Pu GL Kuki houlimna phat peute. Masapen in, Bible chang khat hin sim ding kate. Isaiah bung 49 chang 6. Pakaiyin kajah a, kalhacha tohsa nom lentah kaneije. Ahingdoh cheng Israel te gunchena nasemphat ding keu hilouvin, vannoi huhhinga aum theina dia namtin vaipi salvah a kapansah ding nahi eiti. Athutheng isimnau Pathen in phatthei eiboh piuvin tin, kipa um lheh jengin tuni nikhoa, hitobang kin loupi kabolna hung lha jouse, nachung cheh uva Pathen in phatthei naboh u hen lang, chule tuni loi le pai muntin hihen lang, sa le lhanga u le nao ho hijongle, nangho neipanpi nau tamtah aumin, hiche ho jouse keiman lethuh jou hih jongleng, Pathen in nalethuh jing u hen ti chu masa kahin seinom hintin, chule tuni mipi koma kathumop nom chu ahile, ivah u hi gamsung salvah dinga temna kahin neijin, keiman jong ima mimol pen, milhing mi dingin imacha hijongleng, kitah tah le tomngai tah a pan kalahna ho jouse jong, tunin Pathen in malsomna eipen, keiman jong gamsunga katoh thei khamkham, kana tohna ho program a jong chun, last piece a jong chun themkhat kahin, Pathen in eimapuina ho kahin tahdoh in, chuchu hintin, chule mihem hinkho hin thil thupi thum akinei jin, pen nikho ahin, chule golvah jinei nikho ahin, thi nikho ahin, tuni keia dinga, kin mihem hinkho a dia thupi pen, jinei nikho golvah loupi tah kabolna chunga hin, Pathen thangvahna kahin pen, tuni hin, keima ijou chun insung miten kipa thilpeh anpe tauvin, keima personal in jong kipa thilpeh kahin nei nomin, chu jouse eipehdohpi dingin keia dinga, English ten asei le, Queen of my heart, lungsung lengnu, ama Chingnu le kanu in, khat apeh chai le khat khat in hiti nung kilha jiji hon intin. Amanin thilpehna, thil ho hi pehdohna in neipi hon le te hi kahin tem hintin. Masapen in, kanu le khat in thil khat napeh chai na phat le khat aban ban a kan kong dungjuia chun napeh jiji hon ding tin. Masapen in houbung ho jong thilpeh khat kanei nomin. Houbung chairman pa ham, koiham khat penpen la thei khat hung uvin lang. Khat in apeh chai hon phat le bana khat in apeh jeng le. Hiche hi, an honna, cook hon aki jiu, chu khoi hi in. Tuni jong le imu diu hin, bu hon sese, hon aki diu ahi in. Hiche hi houbung hon akilah pai dinga kahin pehdoh ahitai je. Abanin KCK te hung dingdoh uvin tin. KCK te a dinga hi filter khat kachoh le Ipi a kaman diu ham atiuvin, adei kit hih uvin, ai, kaboi thim e. Amaho jong hi, khanglai, achadon le na diu ahi, hiche hi hung kilah u le kipa inte. Abanin, kei a dinga, ka upa, ka jep lama eipan hu, ka u Henkhopao ama jong hi, keima tah in, upa hina a hi thilpeh khat kanei nom in, ponsil khat hi kasilpeh nom in aman hiche hi hung kilahpeh u le pante. Ama hi ka jet langa eipanpi hin, ka vei langa dinga, eidinpi a Henkholal, um lang. Manglun ham ala thei khat penpen in hung lahpeh leu chun phante. Insunga dinga mi upa cheh, kan peh nom ahin. Abanin, ka tohkhompi ho, KSO Sangaikot, Sangaikot Block a President, President pa hi, hijo le thilpeh chom khat kanei ding jeh in, KSO jouse, ka kipa vetsahna in thilpeh hi Vice President Pu Lomsang in eihung sanpeh diuvin kahin kouvin ahi. Abanin KSO CCpur President. Ajeh chu President pa hi kipeh le abona hi, tohkhompi jouse, ahopna chu President kan peh nom hintin. Abana Abana SEDO, Solam Haupi Area Youth Development Organization President pa. Abanin, ka tohkhompi CSC, Common Service Center, CCpur a President, hung lou ha, ya hi. Tulai hi, ama jong hung dinga kisa uvin an holdoh jou lou ham ipi ti ham. Kiholpeh tan tin. Abanin, tu chunga hi, KSO Sangaikot Block ten thil, eiha kithopi lheh jeng uvin. Hijeh chun, gari, eihin panpi keu hilouvin thilpeh jong, laptop, table khat jong eipeuvin, memento jong eipeuvin, amaho thatah uvin jong pan eilahpeh jiuvin, amaho chunga kipa thu kahin seiyin, tuhin gari a eihin panpi ho, Mangcha Haokip President, ama pon khat. Gollhang Mangcha KSO, Sangaikot Block President pa hi pon khat kasilpeh nom uvin. Abanin, SR Haopu Haokip ama hin agari mopuina dinga aman kin, kiphal tah a ahin tohdoh jal in ama jong hi pon khat kasilpeh nom in. Tu chunga gari hin tohdoh ho hi, Kipa um lheh jengin, thao chai jong kathunpi lou ahin. Abana ama ana kipohdoh u ahi jengin. Tom ngai thei lheh uvin. Abanin gollhang, Pa Ginneo. Ama hi Pangal toh kilou uvin ahile, phai langa hi chena dim jouse hi ama hi kakipui ji le, ka on thol jal jal ji. Abanin Paotinmang Guite, ama jong hi KSO member kati mai in. Ama hin gari thil ken ho pohna dinga hi gari ahin pohdoh ahin. Thil jouse, lhoh ding jouse hi ama hi kalhohsah ahi. Abanin Pa Seiminlal Tuidam, Police, Manipur Police, Seiminlal Tuidam. Ama hi umlou ham, pa um am le, ala thei khat. Hung uvin lang, ama hi ngamsung jal a gari aboi phat na chu gangchel a emergency a kasei a, a in a ka in a ipa tho ahin. Ama jong ipi ti sei ding, kiphalam lou hel in. Gari ahin pohdoh in. Abanin kapu Chon le kapi Jo. Tu chunga decoration ho hi nal tah a eibolpeh lhon in. Chuna chungchon a decoration a hi dangka 20,000 a jong hi eipanpeh lhon jeh a chu pon khat kapeh nom in, hung dohpeh lhon le kipa minte, kapi jong hung doh le phante. Kipa min. Phai sunga hi amani hatah a boipi jal a hi thil jouse hi hung lolhing ahin, kipa um lheh jengin. Chule tu chunga la kikhumna a, la eisahpeh teniu nungah Boithem Haokip. Nu Boithem le gollhang Lunmin Kipgen, amani tu chunga la kisem hi amanin eisahpeh doh jin, thilpeh neo khat khat pon kasilpeh nom in, neo lahpeh na chan kipa minte. Gollhang Lunmin. Aban hung nailou ham. Jole ikhat tau tin. Abanin, tu chunga la sponsor eibolpeh, la kikhumna dinga sponsor eibolpeh a, nungah Tingbem le Pa Sonmang, amani hin la khumna dinga hi sponsor eibolpeh jin kipa vetsahnan thil kahin peh nom e, hung doh hen lang. Tingbem. Hoilang gei doh ta. Chua hi olpeh tang kating. Achaina keiya, chule tu chunga cake, wedding cake hi sponsor eibolpeh a nungah Sisi, ama vang ahile kipa thilpeh a kipeh da tan tin, kipa thu jong kahin sei ding ahitai je. Aman wedding cake hoinal tah khat eisempeh in, 5,000 man ahin, che ama chunga kipa thu kahin sei jin, sponsor eibolpeh a. Chule Pa Thangngam, CISF, aman jong gari ho lhailena a ana manchah dingin tin 5,000 in thot in, cheng ama chunga jong kipa thu kahin phong in. Kipa thu hi tampi sei ding aumin, achaina keiya kan sei nom chai le, tu chunga kipa thilpeh a, achaina keiya hi mi khat aum nalai jin. Ama kapeh masanga hin thusim khat kan sei tari dia hin, tekahna in. Nikhat hi, Saipi le Simi hi akijot hon in ahile, ava le le, anan go hung ju in ahile, go aju in ahin, Simi chu ahat lou jeh chun ama keng lama chu ache hon le, Saipi hi akho si doh in, in alhun hon hin, adam thei lou phat na hi, nikhat hi Simi hin aga ve in ahile, doctor hon ipi ti ajan vang uva chu adam thei lou phat na chu akol a hin thu asei in. Ipi asei ham tile, athu sei jou chai hin Saipi hi athi doh tan. Khonunga hi ipi aseipeh mong mong ham tia adoh u le, Simi chu adoh doh uva le Simi hin ipi naseipeh ham atile, iam ta na thisan avat kha le, ken pe nange kati le, Saipi chu nui chet ahi. Hia chu ahilou ding khat na chu kitepna nei jeh chu Saipi chu nui ja vala na nui chet kha ahi. Tua tu chunga ka witness a eipanpi Golhang Jamlenmang jong hi, ama golvah phat le hin ipi kabol dem kei jong hin kakikhoto pan ahitan. Saipi le Simi thu kahung bah hon dem jong kaging mo in. Ajeh chu, tu chunga hi Jamlenmang hin decoration a hi, dangka decoration a hi 40 eipohdoh pi ahin, dangka 40. Chuche chu hikit louva, camera man ho, kap man ho jong hi aman eipohdoh pi kit diu ahin, chuman jong hi ijat hung hi kit ding ham. Chule coat jong hi ken jong kakhuipeh lou. Aman akikhui jeng. Chule vale na a jong hi ama gari jong hi kajah kit hon ahin. Gari jong hi, ama gari a hi suhpoh to poi tho jeng. Ahita hi nop kasa hi ama um jal a hi. Kei jong hitabanga loipha kanei jeh in, Pathen kahin thangvah in, ama hi kipa thilpeh in, kilethuh jou hijongle, aman athilpha bol ho hi lethuh jou pong kating, hijeh chun insung miten pon khat eihin silpeh u le kipa um inte. Hichan chu keiman kipa thilpeh a, keima personal a kahin nei hintin, kipa thilpeh dinga jong chu tampi aumin, achaina kei jin, nang jong talo. Achaina kei jin, kipa thilpeh khat kanei nomin, tunia la eisahpeh uva artist Pa Thangcha le insung mite jong tomngai tah in, akikouna dungjuijin, eihung peh uvin ahile, ama joho insung mite jong achadon le nadiuvin, thil keimin jong kahin gonpeh e ti chu kahin hetsah in, tun aman chu hi hung kilah le kipa um inte, Pa Thangcha. Hijeh a chu kabol tup chet le khanglai te jeh a chu hung kinoh pha kha ahi. Kapeh kigon hi kilah thim thim u le hitibang kiboi pon tin. Che, kaloinu ga ti tang katin. Amanin pe dong ka. Abanin minister pa jong hi, ija kapan apeh chu, ti chu maitan keima personal in jong. kapeh nomin, chadon lena dingin, hiche hi eihung kilahpeh kit le kipa umin te. Kaloinu a konin, hung kilah kit na. Tuna pen a hi thilpeh lampang a hi nahung kihambol ding hin tin. Chule, kipa thu hi, ijou lang le kasei momo hi be pan hin kisei tan tin. Kei hin nilhah le hijong hin, lenkhom hi bol ding kagongin, khanglai te in, ahilou le minu mipa, houbung hon ipi tin agel diu ham, pha nasah uva le lenkhom ding hi nei le gonpi uvin, ti chu kahin phondoh hin tin. Ajeh chu kei jong ikhanglhahna ding jong ahitah jeh hin, kilam thei tapon tin, tuni lhah ve. Ikhanglhahna in ga kilam le kati ahi. Insung mite in, thil mipi neh ding a ipi gon u chu kahepon. Kei le kaloinun jong, hichu kikhan khan le, hiche cake hi neh soh kei diu va chu, keini kahung kihoutoh chan a cake hi kahin bolpeh nahiuve ti chu kahin phondoh ahi. Kasei khel, kabol khel, tampi um intin, chu jouse hi, apheng chang a kingaidam diu hitante, kakipah e. Pung 2 lhing dai tan, pung kal 3 bou kimang chu nalai uvin. Pung kal 3 kah a chu kichai dai tai. Houlimna hi kipa thuseina hitan, bepa Pa Thangmang a kon hin tin, chujou teng le, lasa dingin chanu, ichanu, Pa Thangcha chanu chu ana kigong in tin, mipi touna sot nai tan, ansa sunga chu idin u le, kikhenna taona le ankong taona chu Pastor J Touthang in ankop le, chuchu tunia dinga program achaina hidei tai. Tuin insung bepa kipa thuseina phat napeu te. Kipa umin, tuni hi. Hitobang phat hoi, phat hoi ipeu Pa Pathen thangvah in um hen lang. Angaito a hile, kidang mama jengin. Tuni tobanga nikho pha imuna teu, kagel a hile. Masa na kiche ji vang chun, igel le, gamla behseh in, tai hung kitahsan ji hi. Hinla tuhin, ibol, ibol in Pathen in mapui uvin. Tuni nikho pha, marriage nikho, nikho pha imu uvin. Pa Pathen phattheibohna jal u hin. Chule, kabepa, Goulen, ama jong, ama phattheina jal u hin tin. Chule, mi sopi u le nao ingailu tam uvin, keiho insung hi. Kalhahsam uva, kalhinlel lheh vang uvin, ingailu thei mama uvin. Mun chom, mun chom a, kanna tahtah pa, natoh nate diu. Toh le tham ding, khoh hen lang, office a chena ding tam hen lang. Ipi hijongle, chuan dalha uva laiya, keiho program a hung jaopeh nate ho, kakipah mama jengin. Nachung cheuvin, kipa thu kahin sei kit in. Chule, injo kabepan asei tan. Gari hen lang, ipi hen lang, mai jouse, ikithopi nate ho, nachung cheuva, kipa thu kahin sei kit ahi. Chule Pastor pa, Pastor Pu jong, Pastor Thingjan hin, Pastor Oi Pu jong sei hin. Ahile amani jong, ijaopeh uva laiya, ikinte ho, ilhahpeh uva, program te ho, kouna thung jui uva amani jong. Ihung lhahpeh uva, program te ho ihung tolpeh uva. Hita, kinthing te ho ihung bolpeh jiu amani chunga jong kipa thu kasei in, Pathen, ama kho hona Pathen phattheiboh jong. Pu Thangcha jong. Nangman, naphat mantam te ho nan dalha laiya. akikhopna sung uva, mi hung suhhal peh uva, mi a imut soh ding khat le ni um jong nang ihung cholip ji ho, kakipah mama jengin. Thu hi seisao ding kati le, asei lou tama tam e. Apatna le sei ding kahe lou, kahung din din le, kan sei sei le chu, kangah thei lou ke. Ina hethem lou. Tuni tailou a kimo din lou re ta, kabepa, agol ha, khang ha na ding ti tau te. Injo, kabepa dialogue na nal si. Hung kipan thim thim mai ta. Injo dialogue in khet chu. Kanui dan. Tuni la pat a hin lam de ti na vai. Tu la le. Ama request tung ja chu kin jong abe hina chu kan request nom hin. Houbung lamkai hon gel pe lang, khosunga minu mipa hin nungah gollhang hoi. Injo le, leitol a hol sah diu ham, pi bol diu ham. Nahon jong pan ilah pi kit uvin ti chu, nakoma kahung tao na kit hin tin. Chule mun chom, mun chom a gamla tah pat a hung jong um uvin. Gamla tah tah kile ding jong um uvin, hijongle, program te ho ijat hung pi jeh uvin nangho chunga kipa thu kasei kit in. Chule, injo le, insung mite nehkhom, nei le kitin, an kong kisem in. Tui le tui hijongle, iva kham kham uva, neh kham kham uva tahe. Tui hijongle, va tah tah neh ding, ti chu. Kan sei kit tin, insung mi thalheng a, bongsa kihon in, vohsa kihon in, du du neh ding ahi ti chu, kan sei kit tin. Kasei nom tam in. Ahivang a hi, kol khat hin gel lang le, ngaro le ti mai thei. Kisei khu jing ngaro ta ke. Thusei thei lou ni, hung kisei le, sei hi lou tam tam, sei hi lou tam tam ni hijongle. Kingai thim utin. Nilhah jong hin, special kihoulim tan tin, kabepa toh. Kahung kinel tet hon na ma le. Kabepa hi kinel tet ti hoi, thanu ji. Nilhah le mounu toh, kajinu toh. Keiho be chai kha kalam diu hin tin. Ama request ru je, kei ka request kit. Iga ni ho na nom e ta chu. Mipi te ho kan sei tin. Mi na sei ling la lo ba, sei khel, sei valam le, Pathen min kingaidam ta kei sima, sei nom cha tan te ko. Houlimna khat aum nalai in, Sedo ho. Kiphat lam pou hitin. Inneipa chu midang jouse chedoh soh kei jongle, inneipa chu a insunga dalhah lou ahi. Hijeh chun keiho chu Sedo kiti hi aneipa ahilouleh agamsunga um ho kahi jeh uva chu mi jousen thilpehna, kipana thilpeh tamtah ahin peh chai nung uva, agam nei hina ahilouleh aumte hina dola chu anukhah penpen a, bepa jong chu innei ahi nai. Hijongle bepa sanga chu anei cheh hina chu anukhah pen a hung pang hi ding katin. Ipi jongle kingaithem u hitin, tuni phat kinoh jeh jong hintin. Goulen hi phat chomcha khat hin sei inge katin. Goulen hi aji nei thei lou ding hitam ti hi atheng pana sei dinga chu na. KSO ho hihen lang, a Sedo sung hijongle, aji nei thei lou ding hitante ti hi kaboipi pen u ahi. Adih chana sei dinga chu. Hijeh chun, tohna tabang, atah tabang a kasei. Goulen hi nungah ahel lou phat na hi, Goulen ding nungah kahol u hi tabang kahol u ham tile, anoi neilou kahol u ahitai. Ipi jeh a ham tile, ama hi nungah kiti adei talou jeh a chu, ahel lou phat na hi, Goulen ding nungah kihol ahile, anoi neilou khat hol ding ahitai ti chan gei ahi, ana kiboipi nungah hin. Amit hi ana hoi mama kit in, nungah melhoi tah khat, gamla tah a konin ahin mudoh kit in ahile, achunga kipa thu kahin sei in ahi. Kaseina nom chu ahile, tua hi Sedo sunga jong hi gollhang khat chang kaum tapon. Kei deh deh hin tu kanei ahitai. Ahivanga chu gamsung ngailutna jal a hi, jinei chanei nu hen lang, gollhang hinkho hen lang, ipi lampi hinkho jongle, igamsung uva hi, ijinei nung chan gei uva hi pan phatah a ilah diu ahin. Kajinei tai tia hailouva chu pan phatah a ilah jing diu ahi ti hi avel a temna kahin nei hintin, tuin Vice pa hung dingdoh intin, kipa thilpeh in tuni memento hi atam lheh jengin, ipi jongle hiche hin simdoh intin, ama in jong kipah tah in, in lahpeh u le ti chu kahin seidoh nom ahi. Solom Houpi Area Youth Development Organization, Mr. Hengoulen alias Jial Kuki, Education Secretary, Sedo. Chungmang Pathen phattheibohna jal a Holy Matrimony loupi tah nahin bolna chunga hin, Solom Houpi area khangdong ho thakhel in, Sedo min in kipa thilpeh in kahin peuve. Nei le gou, sum le pai, cha le nao in najui hon hen lang, Chungmang Pathen in phatthei naboh jing hon tahen. Dated 25th March 2022. SD Thangkholet Haokip, President Sedo, SD Solomon Zou, General Secretary Sedo, Sedo President pan chepi doh pina ni pil kipa minte. Tuin, ichanu naonu lasa dingin kou tin, mipi jong itou nau asot tan, ibonchan ding u tin, phat kha taona le ankong taona hi Pastor J Touthang in anei ding tante. Boi ding na lai, lai ding se pe o. Taona men sang. Bonchan ding den u hitin, Pathen henga kipa thu seina neiyin kingeh u hite. Pakai, tuni nisim 25 March kum 2022 khun, hiche hite Hengjol vangkhojol a namin loiya kathang uve. Ajeh chu nangman semtil a pen mihem nahin semin, hikoma ding kanao Hengoulen ahin, chule kanao Chingnu ahin. Anu naobu sunga twiseh a um lai phat a, nangman nahin chintup nahin ventup a, nungah gollhang hinkho menna jong nahin pui galkai a, tuni nikho hi Pakai hinkho kikhelna, gollhang koi thei le keng nei thei dinga dinmun phat pha neipeh uva, insung u le nao sopi sanggam tu le be, chuteng le nalhacha Pastor Thenkhoyang, ama jal a tuna a hiche kichenna hi limlom tah a tohchai a um a, kino kahin chai thei tah jeh uvin, nakoma kipa thu kasei uvin, namin kathangvah uvin ahi. Pakai, leiset hinkho anei lhon sungin nangman lungset tah in, nangman mapui jing lhon in lang, hinkho lamsao ahin jot lhon dinga, hahsatna chom chom te ho ahin toh lhon ding ahin. Hichun nangman namite Israel te ho suna meikong a, jana meilom ana pui a, mihem palgal kai dia lom lou tah twipi san le Jordan vadung le palgal kaisah bangin hahsatna ho nangma jal, nangman mapui a palgal kaisah ding kataovin ahi. Chule Pakai, chanute ho le tuchate ho a kona jong tahsan kahin jon diu ahin, jan hi apet a eiboipiu ahitan. Pakai, kaneh diu ante ho ahin gonna diuva nangman phattheiboh inlang, ane ding ho jouse a dinga thisan phe le vou, thaona mamna a dingin vang eibohpeh ding kataovin ahi. Kamu theilou te ho dammona thei jat chom chom te eidaldoh peh uvin tin, ijakai jouse nangman nahin pui galkai jeh uva namin thangvah puma changa dinga hi, thisan theng tah lhadou hatchungnung pen, hingjing Pakai Jesu Christa min theng pena kabonchauva dinga kahung tao ahi. Amen. Lou zen o, ka lungmonna.